Faatalofa ma ofo atu Samoa i le maimoaga lenei vaega o le afiafi ina ua 3 minute ua tea nei le itula e 4. Le tautua faifaipea o le tautua faaauau i aso faisoo, 5 aso o le vaiaso, mai lava i le aso Gafua seia paia le aso Faraile. I luga o le peau ma galugalu o le ea, aemaise foi o tatou alaata masani, le Blue Wave TV i le YouTube channel, aemaise foi o le tatou Facebook Live. I lenei vaega o le afiafi o le tou auauna Asiata. Lea foi ua see mai e tautua oe Samoa. Peau ma galugalu o le ea i lenei foi vaega o le afiafi. Afiafi manino, afiafi totoa i le agalelei o le Atua. O ia o le Atua foafoa o lona mataisau. Sa ia foafoaina ai lenei fogaeleele ma lenei lalolagi tatou te i ai. Mea lea ou te fiafia e faatulima ma ou faafeiloai atu ai i le paia ma le mamalu o Samoa. Mai lava i ona tafa tetele, matu saute sisifo sasae o tulimanu e fa, ia po o le faataamilosaga foi a lenei kelope, tou te soifua ma ou ola ai. I lenei afiafi, aso tofi, aso 24 o le masina lona 10 lenei tausaga 2024. Malo le folau, malo le faatoatoa, malo le onosai. Ioe, malo foi le pale Samoa e, le pele Samoa e le atunuu. Ia, e momoo lava i ai le loto, e faamemelo i ai po o fea le tuluiga o lenei lalolagi e fetaaloloai ma feafioai ai le mamalu o Samoa. E maau lava i le vaivai e pei o upu e muagagana e masani ai. E lele lava le toloa e maau i le vaivai. O fea tatou te feleleleai ai e ala i faamanuiaga a le Atua ua tofi, ua totofi ia pe ua tufi taufao foi i lenei vaitau o le soifuaga. O nisi ua agai atu i Amerika, o nisi ua faatoa i Peretania, le atu Asia, o le atu Europa, ia Melanesia, o le Pasefika, Aferika, ia Niu Sila nei, Ausetalia, o fea lava. Ia, e fiafia le loto e faafeiloai atu ma ofo alofa atu ma faatalofa atu. Faatalofa atu Samoa, ia, mai lava i ona ao seia oo i ona iu. O tama ma aiga, o aiga ma latou tama. Uiga ia o ia faalupega o Samoa, fai mai o tama ma aiga, o aiga ma latou tama. Lona uiga, e faasino i tama aiga ma aiga tautupu o lo tatou atunuu. Ia o fea lea e te faafofoga mai ai o outou o siapo e lafo i luma o Samoa e faatilo i ai le tautua upu ma le upega lauga a Tumua ma Pule o Ituau ma latou ua aiga i le tai ma le vaa o Fonoti. Faatalofa foi i Faleupolu o Tofiga Malietoa Taulapapa, ia aemaise foi faatalofa i Faleupolu uma e fia o Samoa, tu tafaitia na tu tafaitoa, Faleupolu o Papa, Faleupolu o Malo. Ioe. Ia, faatalofa atu i lenei vaega o le afiafi, malo afua ailao ua maua. Ia, o upu i le seuga a Ulumu ma le Faoa Seu fai mai ua matalupe lenei aso po ua matalupe le fogatia. Ia, aua ai ua ifo le tuamafa filimalae, tau le ai foi o le tama o Alae le ulu na tautogia iā Tuā. Ioe. I lenei aso, o a mea lelei sa fai e le Atua, faatalofa ma ofo alofa atu ia te oe i lenei vaega o le afiafi. Ia, ou te aumalosi. Ioe, ou te aumalosi e tautua oe ma faia le tautua mo Samoa le atunuu pele. Ia, i le loto ma le agaga. Taulavea foi le fulu o suiga foi o le tau manatua mai. O lea no tasau mai foi i Melepone, e malulu o. Ia o ka sau foi lea o lea ua sama, kau vave a la le lavea i le kama foi lele o le, a, o le fai ma fogifogi le isu vaeatu le faafofoga a le atunuu. A o lo o maua lava le malosi ia e tautua ai Samoa le atunuu pele. O afe mai loa lea se i faafeiloai ia tatou luga o le tatou polokalame masani e amata mai i feoi o le talalelei. Faatalofa atu i susuga i faafeagaiga ma outou faletua. O a mai? Ia malo le tatalo, malo alii le tulivae gaui i le Atua, ina ia ui magalo foi ia fanau faaleagaga. Aua e tasi lea galuega a le aufaigaluega totofi a le Atua, e toatutuli ma siitia atu ia mamoe ma fanau faaleagaga ia i luma o le Atua. Laugaina o le upu, E le faigofie nei vaitau, o aso nei e gata ai fai mai o aso faigata, o aso e matuā fefeu ai, feu taliga e le fia faalologo. O le a fai lava manatu o le tagata lava ia. O le a falo mai lava e le tagata ia lona silafia, pe gagau mai ma lolou mai e le tagata afioga a le Atua, e tuu lelei ma le mea lea e manatu i ai. Ia, ioe, Fiola e, o le flu lea ou te maua ai o le flu, o le mea e tau o le homesick flu. O le igoa lena o le flu. Na o Godfather foi lava na te iloa foi faauigaga le, a o le ituaiga flu lena lea na ou alu atu fai lau siaki i le falemai. Ae fai mai le tala a le a si nurse na na sau siaki au, fai mai, oh, ua uma ona fai ma faalogo lou fatu, faalogo lou pakua, tuu i luga ma lou ulu, ua faalogologo ae ma ou aukaliga. O le, o le vaega lea e maua e oe, o le mea e tau o le homesick flu. O ou fai atu loa, oi leai la. O le tali lava la, o le matua nofonofo i le fale aua le alu fua aua le fealuai. Ia, aua e maua ituaiga fulu na mea e tau o le homesick. Ia, faavasega ae lava e oe le tulaga o le. Ae faatalofa laia i uo ma paaga mamae a le tatou polokalame o le tautai ae i lenei vaega o le afiafi. A faapea o lea e te i luga o le auala, tapena foi e malaga i le fale, oi po o lea e te drive e te agai i le fale ua maea galuega, malo le galulue, malo le faatoatoa. Talitonu e le i i ai ni tele ni mea sese foi lele. Talosia ua log off a, po ua, ua, ua le a, log off, po ua e sign out foi lele ma lau computer. Aua e tasi lea o vaega e tele ai foi tagata e maua. Ua mua ona e rush i lou fia alu se i e makamaka po o fai mai ni live po o fea ua i ai le king ma le queen. Ae galo ai ia oe na, na e sign out pe na, na e log off. Ia alu atu ai loa ma le isi ula lena faitau i au email, faitau i au conversation, faitau i lau Facebook, maua atu ai ma lau fake page. E te toe foi atu, ua ilo vea, ua iloa faapea, oh, o le tagata la lea le sau ia, a, le sau ia Filemu moni. Ia pea pea, o le tagata la lea le sau ia, a. Ia, ae faatalofa lea ma ou faalofa atu ai i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu. Ia, o aga o lou gaugau e te alu i le fale, ae atonu foi e, e aoga nai auala na e maua atu ai ma mea ia e te faia pe a faapea e le o se... Ae a sao lava, e leai ma se mea e afua ai fua na e popole. Ah. Ioe, leaga a toe tau ai nei lou mafaufau, a ou toe mafaufau ai nei i le mau a tele o isi issue nga lea e maua ai le tagata ia e o faamu ma, ma faaleaga isi. O le mea o le, o le, o le, o le alu ae le sign off, aemaise foi mea lea o le telefoni. Ioe. Ngā ko i ngā ngo maua ngai le isi kaka ngā makuaʻi fai e le tagata ngā le susuga o au. Ua uma ona sign out, ua sign in le telefoni. Ae ua uma la, ua, ua kama foi ua rush, ua, ua fia alu. Ae galo na sign off. Ia, ngā la, maua ai loa e le isi kama, le isi kama. Ia, ae ui o lea, e aoga le faamanatu atu ia mo outou. Faatalofa lea i uo ma paaga a le tatou polokalame, e le tau tolaulauina le toatele o tatou i luga o le polokalame. Ia, e manaia ia o nai a tatou faatalatalanoaga i lenei vaega o le afiafi. Ae o au, o le a fagaloa le malama ma vili tonu le ifi a Maina. E i ai le vaega ou te manao e faatea muamua. Faatea muamua lava. E na le lua a tatou aso soifua ia, o le aso soifua ua leva na, na aumai, ma le aso soifua faatoa send faatatope mai ananei. Le mea lea a tatou o lea ta te fai atu pea lava pea. O le pisi pisi e tafao i le taimi atoa ae oo loa ua amata le polokalame ae ia, e lua, e maea loa tatou aso fanau nei, ona ou afe lea, se i fai sau tala e faatea ai le mataupu muamua i le issue lea foi lele lea na, lea na fai mai ai au i luga o se tasi o polokalame. Leaga o lea ua maua le faatoesega ua aumai e le polokalame lea. Ae se i ou manao e faatea ese mea na out of the way. Ia leaga i ai o lea e taunuu mai Godfather aemaise foi o tatou malo i luga o le polokalame. Ona tatou folau lea i nisi o tatou issues o lenei vaega o le afiafi. Ae ua ou manatu, na se i tatou atu muamua, se i faatea muamua nai a tatou aso soifua ma aso fanau. A toaga o le 79 tausaga o le tinā ia Losa Asiata Sua Tui o le Motu. Happy 79th birthday to my mother-in-law, Losa Asiata Sua Tui o le Motu of Mililani, Hawaii. Wow, Mililani, is that right? Mililani, Hawaii. From Mua'au San Tui Masiva Mackenzie and Linda of Saratoga Springs, Utah. Ia, ia le ngā la. O le whaiāwā mua lea le lelei. O le mea o le usikai i longa mother-in-law. Ia, a si ou uso ia Mua'au Sa, le ua aumaia ia faamanuiaga Mua'au Sa Tuimaseve Mackenzie. Ia, me lelei o le ka kausi makua ma e alofa lea ua aumai ai lana faamanuiaga i si ona in-law, ia, po o le tuaa o si ona tinā po o le faletua ia Linda, ia le tinā ia Losa Asiata Sua Tui o le Motu. Atoaga o lou 79 tausaga faaopoopo atu ai ma faamanuiaga mai ia Asiata, ia, i lau afioga le Valasi. Ioe. Ia ua laga so se tamaitai ia, ioe, e sau mai le afioaga o Satupaitea, ia, e tauave uma le sao tamaitai a Asiata o le Valasi. Ia faatalofa lea i lau afioga, ia, i lenei vaega o le afiafi i le atoaga o lou 79 tausaga i le aso. Ia, Muaau sa, vifo lau atutupe, vifo le atutupe matua o a uma mea e finagalo i ai, ia, mother-in-law, faatau. Ioe, o lena e tele tupe i lau taga. Alofaaga mai Asiata ma le polokalame. O le isi tatou aso fanau, ia, o le atoaga o le 9 tausaga. Tama la lea na sau faafuasei. 9 tausaga. O le tamaitai ia Danavina Tupou Fiu i Melepone, Ausetalia. Ioe, e faatoa send mai ia e lou tinā ia Sarah lou aso fanau. Ioe, ai ua kafao kafao. Ia, lea la ua avatu e uncle i luga o le polokalame. Happy 9th birthday Danavina Tupou Fiu. Maika'i la lea le faaigoa ai le Danavina Fashion, po o le tatou faleoloa na laei, so o se laei, suiina o laei Samoa ma so o se style i na i Melepone, Ausetalia. Alofaga mai ou matua ia Sarah aemaise foi o Fiu, ia aemaise foi o le tatou polokalame mai ia Asiata i lenei vaega o le afiafi. Pei ona ou fai atu, se i faatea muamua le vaega lea, ona ou toe foi mai laia se i fai se tatou tala e uiga i tatou taligamalo, aemaise e afa loa le fa, faafeiloai Godfather le tatou auvaa, ia, aemaise o le tatou malo faaaloalogia. E le o se malo, o le uso masani i luga o le tatou polokalame. Ae lua ea vaiaso talu ai, e le toe na ma le laina, sa fai ai se polokalame i luga o le leitio le Radio Samoa 1593 Amo. Polokalame lava nei a nai toeaiina ua faiilagi le folauga a nisi o Puputoa ma le Fueloloa, le aufaitofa ma le utaga, e taua o le vaofilifili. Sa faaigoa o le aoao malu manogi o le lolo i nisi o vaitau. Ia, aluai aluai fesuisuiai mai le igoa o le polokalame seia oo mai le afiafi i le taimi lenei, o la e faaigoaina o le vaofilifili o Samoa. Ia, e le toe na ma tau faamatalatalaina lea vaega. Lea sa faaaoga e se tasi o matai, ia, e faasau ai ma lona loto le fiafia ia te au. Ia, e aunoa ma so'u malamalama e oo mai le aso ou te le iloa le mafuaaga. Ioe, ou te le iloa le mafuaaga aua e tatau ona manino ia Samoa. A tou fesili mai o le a sa'u mea na sese ia vaivai ma le Malo, tulou. Ou te le fia faaaoga le Ulumoega ma nisi ma Tuisavailuu, ona o le nauna lautele, o le faalupega lautele e satia ai fua ma isi. Ae pei e manaia le sui tonu o le mata o le niu i le tau sao lava le igoa o le tagata na faia lea foi tulaga, le tofa ia Vaivai ma le Malo Iopu. Lea sa ia sau ai luga i le polokalame lea ma fai mai ai ma tala e oo i tala foi lele e le fetaui, e le sao, ae e le fetaui foi ma luga o le polokalame ua momoli mai lona loto ita ma lona loto tiga. Ia, i le latou polokalame ma nai nisi foi o toeaiina ua masani ai lava le polokalame lea a le Vaofilifili. Peitai la, ia, o le aso Lua lea na tea nei, ia, sa, aua e pei ona ou fai atu, na ave i ai lau tusi faasea e le alo i le ata o le laau. Sa ou faasea e tauala atu i lau loia ma momoli ai, leaga ua satia tamaliiaga. O i tonu lava lea tatou te puipui ai i le mea lea o le tagata e faitala faatupu ma faitala le sao. Ia, lea la ua uma loa ona ave i ai i lea foi auaunaga, tulou le taua o le Radio Samoa, e fitoitonu lava i le polokalame lea, e le, la e okay isi polokalame. Ia, ma o i la lea na afua ai loa ona faatoese mai ia le polokalame, e ui o lea i Samoa le tulafale lea sa ia faia lafoga, ia ae ona ua satia ai ma ua upuia ai le tamaliiaga lelei o le polokalame sa sau ai mai le amataga. Toatele lava nisi na faaleo lo latou le fiafia. E oo lava i isi polokalame na sosoo mai ai, e i ai lava le tagata na vili atu, ia ma fai atu lona le fiafia. Ui o lea, ou te manao se i outou toe faafofoga, se i ou toe avatua i luga i i. Leaga e le, leaga e faitaufia ma afe ma afe tagata e matamata ma maimoa mai i le polokalame lenei. E lelei lou toe avatua i luga, leaga faafetai i le faatofalaiga a le Radio Samoa. I wanna acknowledge that. Mea la ia e le o iloa mai e le tagata le magafagafa, e aulu tafega ae selefutia ai Vaisigano. Ioe, la la ua toe tuu i lalo le polokalame manaia sa i ai, ae ua laofia le polokalame ma satia ona o le loto tiga. Ia, a lea la ua fai solo e tagata ma share solo, ou te le popole la au i lena vaega. Ae o le manumanuga o le tamaliiaga lelei o le polokalame sa sau i le amataga o le Vaofilifili, ia aemaise o le igoa tauleleia o le Radio Samoa. Faafofoga mai la i le faatoesega, ia, lea o le a tuuina atu i luga mo nisi latou te le i mauaina, lea ua ou toe shareina atu i luga o lau polokalame. Ia, ona foi mai lea o se tala i lo tatou atunuu Samoa e, pei lava ona outou faafofoga i luga o le ea ma peau o le ea i le matou polokalame i le vaiaso ua mavae, ia se tasi foi o sa'i o le tulafale o le matou polokalame. E faasino tonu foi i se tasi foi o tulatoa o le atunuu. Ia sa lilo foi i manatu Samoa e, e oo le matou polokalame i la lea tulaga, e matou te faamalulu atu lau fetalaiga Asiata. Afai ua paopapa i lau faafofoga se leo Tuisavailuu po o le fetalaiga ia Lemoega, ia, malu ave i fale. Pei lava o le sae a Tumua, Lufilufi ina ua tapisa tamaiti. Ae fai mai Fonoti, e taaalo lava se tama o se uso. Asiata, matou te faamalulu atu. O le upu na lafo e le fetalaiga ia Tuisavailuu, tama a le po. Ma lou faaaloalo, foi lava i le Atua sou finagalo. Matou te faamalulu atu i lea upu ua lafo. O le tatou polokalame, na amata mai e le fetalaiga ia Leulumoega i le amataga o lenei polokalame i le leitio, o le tele o sulu e maua ai figota. Peitai o nisi o tama matua o failangi folauga ia tua o Pepe ma Tupuanai, o le aoao malu manogi o le lolo. Nei ua tatou oo mai ma tatou tulai mai, fetalaiga ia Vaipuā ma fetalaiga ia Seao faapea foi le tofa le matua ia Tuipea, aemaise foi le fetalaiga ia Saleaula ua failangi folauga le usugafono. O le vao filifili o Samoa. O ia mea uma, o le tele o outou finagalo ma outou ma so matou manatu, e maua ai figota, maua ai le sosia ma le tamaoaiga o le atunuu, talatuu o le atunuu. O le aoao malu manogi o le lolo i outou finagalo ma so matou manatu, fautele ai lo tatou sa. Lea ua tatou oo mai i le vao filifili o Samoa, o le a lou finagalo o le a se finagalo o le fetalaiga ia Vaipuā ma se fetalaiga se faautautaga le fetalaiga ia Seao, ma sou manatu faapea foi tofa le matua ia Tuipea. O tatou lena, o le tatou vaa e fautele. O le upu lava le atunuu e masani o taulagi pea le tatou polokalame. E le o se aoga po o se faleaoga le tatou polokalame. O le tatou faasoa o lo outou finagalo e aumai, o le upu lava e masani ai i le gagana faatulafale, avatu aumai. Aumai sou finagalo, avatu mo so matou manatu, o tatou lena. Afai e aoga, viia le Alii. Afai foi e le aoga i se tasi, faatafea i le auala. Ia, o le matou tala lea e ave ai au ma sui o tama matua ia Vaipua, fetalaiga ia Seao. Asiata, ia, matou te faamalulu atu. Ua le auai mai ia fetalaiga ia Tuisavailuu po o le fetalaiga ia Leulumoega, ae o faafofoga mai, ia, taaalo lava se tama o se uso. E pei lava upu a Fonoti na fai i lana fanau, ina ua sa'i lufilufi. Faapena sou lagona i lenei afiafi. Fale i le Atua lou finagalo Asiata. Fesoasoani foi le Atua i le finagalo o Tuisavailuu. Ia, aemaise foi le fetalaiga ia Vaipua ma Seao ma lou tagata ma le tofa le matua ia Tuipea. Tatou lena. Ia, o le tala lea ma le faamatalaga, ia manuia lau faasoa Samoa i lenei afiafi. Faafetai Vaipua ma Seao. Ia, o le vaega muamua lena o le faatoesega. E uma ou avatua le part mulimuli lea e saunoa ai loa le tama matua ia Vaipua. Talofa e le tama. Ia, faafetai ua laga lea faatoa maua se taimi e fai atu ai sau tali. O le vaega muamua, e muamua lava faafetai i le Radio Samoa ma le Pulega. Faamalulu atu foi i le vaega ua oo i ai. E le gata i lea, e i ai si ou uso e ou te faaaloalogia tele i si ou uso matua lena e galue foi i le auaunaga lea e silafia e le toatele, Susuga Lelei Ataua po o le Tofa Savea. Ou te ava tele ma ou faaaloalo i ai, ae ua le tuua ai lava le mea e tatau ona fai, leaga e tatau ona fai e le gata mo au, ae mo si ou itumalo la e tapuai mai. O le vaega la muamua, ou te faafetaia ai le Radio Samoa ma le Pulega i le latou tuualalo ma le tulaga ua taoto i ai, faatoesega lea. Ae e i ai se vaega ou te tau faia ai le faiga o le faatoesega. E i ai se vaega, ae lelei lava lou fai atu, leaga ou te iloa e tatau ona faauma ai loa i i, leaga e tatau ona uma le faatoesega, ae malie le loto o le tagata la e faatoese mai ai. A o le ala lena o lea ou te taatia ai le saunoaga a le tama matua ia Vaipua e faasiui ai. Ae a outou faafofoga nei Samoa i le faiga o le faatoesega lea, aua o le, tulou lava, o tagata ia sa i luga o le taimi lea na fai mai ai tala a vaivai ma le Malo i Opu ia te au, ma le tamaliiaga o le matou nuu le suafa Asiata. A lea e i ai le aualii ia. E na ala ona fai atu lau tala, a outou faafofoga nei i le faiga o le faatoesega lea, e leai ma se igoa o vaivai ma le Malo i Opu o taua. E le o taua mai na o Tuisa. O le a le mea o le a satia ai fua Tuisavailuu? O le a le mea o le a satia ai fua Leulumoega? E te iloa lou faanoanoaga i i le mea lea, tulou, leaga e tatau ona ou sa'i muamua ma ona ou fai atu loa lea pe ua ou talia pe leai. Leaga o lea e faapolokiki e le aualii ia le faiga o le mea. Ioe. E oo foi lava i lau faautautaga Lofipo, e i ai lou talitonuga sa tatau ona vaatele lau faautautaga. Tulou lava. Aisea, aisea e tau punipuni ai fua lou tauina mai o le igoa? La satia fua la, leaga e tele Tuisavailuu, tulou tootoo o Lefaga. E tele Leulumoega. E le i agasala Leulumoega, e le i agasala Tuisavailuu. O vaivai ma le Malo i Opu lea na faia tala. E sa tatau lava la ona e saunoa sao. O vaivai ma le Malo lea tou te faatoese mai on behalf. Se soleu ou te le i fanau ananafi. Tulou lava. Ou te le i fanau ananafi e tau fai mai ai palugavai ia. Tulou le tamaliiaga. Na foi ua maua le avanoa e faasao ai le mea na sese, ae sau lava i le talanoa, e polokiki le talanoa. O lea ou te malamalama lelei lava i tatou Vaega Faaupufai. Ta te le tau fai atua i luga i mea faapenei. Ae e le tatau ona faapolokikia fua le mafuaaga e fai mai ai le talanoa lea. Tulou lava. Ia, na e sao na e iloa e tagata. A foi lea ou te fai atu, a na sau mai le loto, ou te lagonaina. Ae leaga o le tulaga lena ua i ai lenei, ou te manao e faafofoga ai Samoa i ituaiga, i tagata ia ma tulaga faapea. Uma lelei lava, uma lelei lava le faatoesega lea, e leai ma se igoa o vaivai ma le Malo Iopu ua e taua maia Alofipo. Ia, leai ma se igoa. Ae le i agasala mai, e le i faia mai e Tuisavailuu se tala leaga, tulou paia o tootoo o Tuisavailuu, e le i faia mai e Leulumoega se tala leaga. O le fesili la, e lea e te igoa, e te iloa tau mai lou igoa Asiata, ae te le mafai ona e taua le igoa o Vaivai ma le Malo. Afai foi e faaaoga le polokalame lenei e fai atu ai lou sa'i, sala ina ou sa'i leaga e le o fetaui le faiga o si a tou mea, si au, tulou. O le faatofalaiga a le Radio Samoa, 100%. A lea e mau lava lou avanoa e faasao ai le mea e tatau ona fa... A lea e sau lava e fealoalofa'i le faiga o le talanoa, tulou. Ioe, ua satia, ua satia le matagofie o le polokalame a le vaofilifili i lena po. E le o se au, e le o se auala lea e te tau le faamaninoa mai ia Samoa, ua malamalama Samoa i le uiga o le polokalame o le vaofilifili. Pau le mea lea na fai atu ai le tusi a le loia, moomia se tou faatoesega, faatoese mai ia te au, faatoese i lou itumalo, ona o mea o tala vaivai ia na tou avatua, aua o oe na na e alauina vaivai i luga o le polokalame. Ua uma ona ou vili atu ia Seao, o oe na e alauina i luga o le polokalame. Ia vaai la i le mea lea lea ta te fai atu ai. A lea la ua maua le avanoa e faasao ai, aua o la e tafao i Samoa, la e i Samoa vaivai ma le Malo. A foi ua ou malamalama e le toe faataga i luga o le leitio. Lea ua ou malamalama ua uma ona ma talanoa ma le Pule. Lea na ou toe vili atu ai fai lau faa... leaga e tatau ona faafofoga mai ia manino ma malamalama lou itumalo ma lou aiga, e tiga aua e talatala nei mea, ae te i ua ua alu alu lavea ae ai i se isi i Samoa. O le mea la lena lea ou te talatalanoa atu ai. Leaga e lagona lava lou faanoanoa i ia ituaiga faatoesega e te faia maia. Faafofoga la, ua tafa nei lou, tulou, leaga o au e ava tele i le tama matua ia Vaipua. Faafofoga la i le faatoesega mo le mea o le tama e loloto le tofa ma e sau mai le loto. Osi mai le tou faafofoga Samoa, na uma loa le saunoa le tala a Alofipo, ia, fetalai loa ma Vaipua e faaopoopo ai, lea la ua avatua i luga. Ia, faafetai Seao. E tau makamuli foi se taofi a o ai polokalame i lenei afiafi. Ia. Ae ona ou te manatu lava i lo tatou va nonofo ai ma le atunuu. Ia. Ne i mautau mai ua faatamaitiiti na fai tatou polokalame. Samoa e le toe oo sau upu o lea ua fetalai atu Lofo. Ia. Ia o le suiaga o le polokalame. Tai. Ae faafetai i la outou tuualalo ma la outou fautuaga. Tele tele la outou fautuaga e aumai i telefoni, e po aga uma ai le polokalame seia oo mai lava ananafi o lo o tuulalo mai lava le atunuu. Afai foi na tou matau i lea po na vave ona ou alu ese mai le polokalame, ia, ua lagona lava lou faatauvaa. O ia. Ua lagona foi lou maasiasi. Ua tauvalea lou tagata matua i luga o le polokalame. Ia, o le tama matua. E ala foi lea ua ou le tapena i se vaega polokalame i tonu, ua upset lou mafaufau po o toe polokalame pe leai. Leaga ua faaleaga e vaivai le tatou polokalame. O upu uma ia a le atunuu Lofo, ua faaleaga e vaivai le polokalame manaia o le aoao malu ma gogi o le loto. Ui o lea, lea ua uma ona e fetalai, talosia. Ia nofo fale ia Satuiamaa i le faafofoga a le atunuu. Leaga e moni a au, o le tatou polokalame e avatu aumai. A na matua manua lava le mafaufau o le atunuu i le po lea ua tea. E ala foi lena o lou faatafa. O lagona lava lota faanoanoa, maumau e le polokalame. Ae tauvalea ai ma le pulega o le leitio ma le aufaigaluega. Ui o lea, talosia ia taulu taulu kefa i le tauala i le paia i aiga ma tapaau. Ia, ua outou faafofoga la Samoa, e malie outou finagalo, leaga e i ai le mea e tau o le faamagalo, e i ai le mea e tau o le faagalo, ae i ai ma le mea e tau o le fai o le mea sao. E mulimuli la tatou o e faamagalo ma faagalo, ae tatou uia muamua le mea sao. Ioe, o le uiga lena lea na ou fai atu ai. Faafetai tele ia te oe le tama matua Vaipua, Vaipua e te silafia au au i le Radio Samoa. Faafetai tele. Ai foi la tatou le mea o le tagata matua e tuutuu loloto e malu, o i e, o le laau tele lea. O le laau tele lea e malu ai laau iki. Ko iga lea. Talanoa sao lava ma faasoa sao le tama i lagona o oo, leaga o tagata na tigaina ma tautiga i le valivaliga o le igoa taulelei o le polokalame. Le uiga lena lea ou te fai atu ai. Leai e le o fai atu o se isi itu, leaga e pala le maa ae le pala le tala. Faafetai pei ona ou fai atu, na e tou te tuualalo mai, faamagalo. A o le fesili ou te fai atu, o le a sa tou, o le a sa tou fua pe ana o oe lea na lalau atu i ai tala ia? Pe lalona lea e te fealuai ma le tulou ma le agaese e sue solo ai. Ioe, na e le faigofie. Faafetai tele lava, faafetai tele ia te oe le tama matua Vaipua. Faamalulu foi i le tou, i le polokalame matagofie o le vaofilifili, leai. E leai e leai lava se agaga a mea e taumafai e faataumatatao. A lea ua ou fai atu, o au o se tagata e o, malie lou loto. Ae leaga ou te matau, ou te, e faafaalogologo, e matau atu i laina ma vailaina ma le faitau atu. Le ala lea na ala ai ona ou manatu. Ia, ui o lea, leaga e faigata le, ia, ua uma si a tatou, ua uma. Lea ua ou fai atu. Atonu lava e taatia atu aua leaga o la e taatia i le faautautaga. Ia, faafetai tele Vaipua i lou faalava faa-Amoa i le tulaga. E leai o oe o le tama matua. E toa ia te oe, o a, fai mai e, o a souga o le vasa ma lukaluka, e toa i le auau o matagi. Matua atu foi ia te oe, ioe. Faafetai tele lava i lau tuualalo mai aemaise foi o le tulaga i le, ia, a o e faafofoga mai lau tofa vaivai ma le Malo i Opu i Samoa, ia, e ua faatoese le vaofilifili ona o le manua na e faatinoina i luga o le polokalame. Ia, fai i ai sau faautautaga alualu mamao pe a faapea e te silafia o na i ina le tofa ma lau faautautaga ma lau lauga. Tau la ina liuliu lau faatofalaiga ma e faia le mea sao. Lea ua faatoese le tele o tagata ona o le satia o le maaveave le fua talu le loto tiga. Ui o lea, ia, faatafea lea i auau o le matagi ma faauma ia tulaga. Leaga e maualuga ia te au nai nei toeaiina. Faafetai malo foi le onosai. Lea na ou fai atu, faatea ese le vaega muamua lea ma le tatou polokalame, ona tatou talamea faasolo lea, ona o nisi o tatou issues aemaise foi o le tatou taligamalo. Ia, momoli atu ai toe momoli le faafetai tele. Faafetai atu i le Pulega Radio Samoa, ia, ma tulaga uma lava aemaise foi o i latou i luga o le polokalame lenei o le Vaofilifili. Ia, o le a foi sa tou faafofoga mai, ia, a ua agiagi a savili le talatalanoa atu, ia, leaga e mamae le tavae i ona fulu. Ioe, o le tagata ma lona faasinomaga, o le tagata foi ma lona tamaliiaga ma lona tupuaga. A satia, o le ioimata e paia. Ioe, o le ala lena e tau avatu ai se faamatalaga. E ui o lea, ia, tatou ave lea o le va ia ma le vaofilifili ma tulaga, ia, faapaimalu foi. E poto lava le tautai ae tapisi le gataifale, sese foi le atuiama, ia, ae vaatele ia i le tofa ma le utaga e tiu ai, ia, aua le tatou ato e fevailiai ma le tatou faasoa aua Samoa mo a taeao. Tatou atu le malologa. A foi mai, faafeiloai Godfather, aemaise o le susuga i le alii loia o la e galue mai luga i Whangarei i le taimi lenei, aemaise o lenei vaiaso atoa ma le la vaiaso, ua matua busy lava le susuga i le alii loia i ana suesuega tulaga o le auditing o vaega a lana galuega foi lea i le faletupe. Ae o le a faafeiloai le tatou Godfather pe a maea le tatou malologa. Ia le gata i lea, ia, o le a faafeiloai foi ma le afioga ia Vui, ia, i luga o le tatou polokalame la e join mai Sini i Ausetalia. Ia, se i fai se tatou faasoa e le gata o le faigamalo i Samoa ma le tatou usugafono, ia, o nisi foi o vaaiga sa feagai ai ma Sini latou ia pe a maea le tatou malologa. Faaaoga le tautua a le Pacific Easy mo au tupe faamomoli i Samoa i le masina o Oketopa ma maua ai loa avanoa e te ono manumalo ai faailoga tupe 40 tai $200 ua saunia mo ana paaga. 20 faailoga mo Samoa, ae 20 foi faailoga mo tatou i Niu Sila nei. Peseina faailoga 10 aso toanai o vaiaso taitasi. Manatua, o lo o faaauau pea lana faapitoa e $5 pe a e faaaogaina le Pacific Easy App. E faasaoina foi lou taimi ma au seleni pe a faaaoga le tatou Direct Transfer. Tiposi mai ou tupe i le tatou account ma faamalieina fesili i luga o le telefoni ona faatino lea o le auaunaga ae i ai aiaiga faapitoa. O lo o avanoa pea o tatou ofisa i Otara, o Tāhuhu ma le taulaga faatau i Magele, faapea le silia le 70 o tatou lalau faasopolia ai Niu Sila. Mo nisi o faamatalaga, valaau le 0800 000 166 po o telefoni masani i Aukilani 276 7974 ma le 276 7984. Pacific Easy, o lau paaga mo tupe faamomoli i Samoa. See you plumbing. Oh no, my hot water has run out. Stopped working. I can smell gas. I'll see you soon. No job is too big or too small. We're here to help. Find your gas leak using top of the line technology. Unblock drains using high pressure systems or cameras. Gas fitting, water leaks. Replace, repair, job done. See you plumbing. My hot water cylinder exploded. Help. There's no hot water. I'll see you soon. Taimi o le uati lea ua toe 17 minuti le tale o le itula e 5 i le tautua faaauau a le Blue Wave TV aemaise le polokalame o le tautai ae i lenei vaega o le afiafi. Ou te fiafia e faailoa atu o lea ua toe sao mai Godfather i lenei vaega o le afiafi i le tatou polokalame masani o le susuga ia Leiataua Manufui Nielsen Peterson, ia, po o AKA Godfather, Father of all nations i lenei vaega o le afiafi. E faatalofa atu alii. Ua silafia oe, e sau loa Vui, tuu loa ia Vui le Godfather. Oh. E le mafai ona, o le Godfather moi lava lea. Ae a pe a landlord. Ia, ae faafeleai aku. Faafeleai aku le tupu foi mai o le tatou atunuu, mafai faatasi mai lenei afiafi. Malo le soifua maua ma le lagi e mama. Ia, malo le soifua maua ma le lagi e mama i lau susuga le Leiataua po o lau Afioga i le Godfather. Ae ona o le loia ia Sauni, leai e le o faanofoesea ona o ni tulaga le usitai. Ua faanoi mai. O le vaiaso na tea nei uma le maliu. Ma talanoa nei o la i Whangarei. Ia, o tulaga o le auditing o vaega foi o latou faaiuga tausaga financial year. Manatua foi le susuga seleni o ia o le tagata faigaluega as of now a le BNZ. Bank of New Zealand. Bank of New Zealand. Ia, maea loa la ia sau loa lea e fai tatou Tulafono ma isi ma i le koti i le faaiuga o le tausaga. A ua lelei lava fai faaosi a ta tama. E le o sao lau vaai atu i isi mea la na fai. E i mea la e... Ia, faaosi faa-Niu O le tala, o le tala a le ai uma lea le isi faaosi. I, i. O le mea na pasia e te au susuga o lana, o lana suka. Sosi, suka. I, lena. O le mea na pasi. Ae ou te fiafia la e faailoa atu, o lea la ua maua le avanoa e fesootai mai ai ia le afioga ia Vui Toleafoa Tia Masina Mua. Ia, seiga folava i luga o le tatou polokalame, join mai Ausetalia. Faatalofa ma ofo alofa atu i lau afioga i le Faasisina, afio maia ma tala mai o au i luga o le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, e avea foi lenei taimi ou te ofo alofa ma faafeiloai atu ai i a oulua afioga i lau tofa i le Vaimalae Asiata. Ia, e manatu o ou sa ma ou faiga, o ou paia foi ma ou mamalu tauave ma e le mafai ona toe talatalaina e se isi, o paia ua uma ona aisa ma ua taoto foi o se alaoo. Faapea foi le susuga ia Leiataua e faigata, ia o lena e te lua faatasi ma le feagaiga tutasi a Aiga ma Tumua ma Pule. O le, o le lelei lea o lau lua mafutaga, ona o lena e te lata i le vaomala. Aua e ui lava i gala ikiiki, ioe, ia ae tatou te faamoemoe lava i ai i lana faamanuiaga i so o se mea tatou te fai. Ofo alofa atu ai foi i le paia maualuga o le tatou atunuu ma le tapuaiga. Ae i lenei vaega o le aso, ia ua tatou feiloai ai, o lea ua toe 14 minute ona ta lea o le itula e 3 ia matou. Ia, ae faafetai i le alofa ma le agalelei o le Atua, tele lava mea ua tatou feiloai ai i lenei aso. Vaega muamua ona o le malaga i lo tatou atunuu i Samoa, le taligamalo a Samoa. A o le sili la ona taua, ona o lea na matou maua i le taeao nei, ia le taunuuga lelei o le faitauina o le pili lona lua i lo outou Maota o le Palemene a Aotearoa i Niu Sila. E lea ua matou maua foi tala ua pasia. E pasi loa le faitauga faalua, ua tatou mautinoa lava ua pasi le faitauga faatolu. I le agaga faaaloalo, ofo alofa atu ai i lo tatou atunuu ma lau lua sa seelua i lenei vaega o le aso. Talofa lava. Ii, malo faafetai. Ai, le mafai ona faaletonu Godfather. O le a sau tau silasila atu i le laei mumu? Ua laga pei e, o le tele lava o taimi e afio mai vui i luga o le aloa. A o tino paepae. A ua ou vaai atu pei ua fai ni stripe foi lele o le ofu pei o le a se tau tau silasila aua leaga o le tou va faa-Godfather lea. O a ituaiga laei ia? Royal colors. Oh. Royal suit. Agalai o i Samoa ia le ia le kupu. Oh, oi kama foi ia fikafika ia lei oi lo lei lei Peretania le Se le le se koinga faafikafika. E te silafia oulua. Ah. E Se se no mai pea kui lei o leu ke kau sese aku manatua tama foi e tutū ma latou ma latou pulou umi a le tutū faafikafika le ai ai le le lavea ai vui i le vaega oh. Vaega vaega laiti i lalo le cadets ma faapena. Oi ae oh le ia avatu pea la avatu vui o le a le leaga o lea ou te fesili ia ia Godfather a o le a se tau foi lele o lou laei i lenei manaia tele lou laei lau afioga. Asiata ma Leiato vaeatu le faafofoga mai a le atunuu. O au nei, ou te nofo au ma design ou lavalava. O aso ia ou laitiiti e, o moomooga sa ia te au. I would like to be serving i le vaega foi lea in uniform. E aso ou laitiiti. E ui lava la ina ia na uma lava alu ese mai ma le Matagaluega sa i ai, ae see loa alu loa alu i le Matagaluega o Leoleo, aua ta te iloa, pau lea o le vaega la e wear le uniform, a, ina ia, ae na ma talanoa ma le toeaina i Samoa, fai mai la lea, vaai, a oo i lea o le a fai lou, lou, lou ofu faapena ae eseese la lanu leaga o, a, Ia lea la na ou manatu ai, o le a le fai la sou aloa i le tatou feiloaiga, ae fai lou ofu lea. Ioe. Ia, e pei o le agaga lena, ia ma le agaga foi lele o le faamamalu lava i taligamalo a si o tatou atunuu, o la e i Samoa le tupu o Peretania. Lea la. Ia pei o le agaga lena, aemaise ai, ia o le tele o mea tutupu i lenei aso. Ia aua o Peretania foi lea na aumai ai le tou sitiseni lena e tou te mitamita ai ma outou saga finau ai. Ia, e pei la o le uiga lea o le, o le, o le ofu i lenei aso. Ae i ai foi le taimi, e i ai foi isi lavalava o la ua uma ona design. Ia, pe a i ai se isi taimi ona lua matamata lea i ai. Ia leaga e te lua le, te lua le fomu ai. Ioe. E i ai lau tala, e i ai lau tala e fia fai ma ou lea e te ua galo lau tala. O Vui na ou muamua vaai ia Vui po o le 1997, 98. O le taimi muamua na ou vaai ia Vui, se le faapea au o le o se o se ao o le Malo mai se isi itu. O O foi nei o laei o Vui, e oo mai i le taimi nei, e tasi nei tagata e ese lou fiafia i ona laei. Ia. E le mafai ona e suisui mai ia star, suisui mai ia mea eseese. A oo la i se isi itu, pau lava lea o lau faafetai, o la e manaia ou faafetai ia Vui, leaga ou te appreciate ina mea na a Vui ae leai se taimi na ou faafetai ia Vui. Ia. Ae i ai le tagata lea e message mai i i, masalo fai mai e le toe alu Vui i Samoa. Aisea? Ou te le iloaina la ia Vui po po se mea. O le Aua faalogo lou malaga i Ausetalia. Ae le i tali mai la Vui i le tulaga o le o lea foi faateia, faateia le tulaga o le le toe alu i Samoa. O lau vaai ia Vui, i mai foi i taimi o talaitiiti o ta vaai i lenei tagata i ana e o sikaili a toeaiina pei e sikaili mai e taunono mai sikaili foi e faasiamagi. A, tama foi e lea ua tele foi ina a e vaai foi la i sikaili a Amerika Samoa kovaga. Tama na, tama foi e tailua taga. Faasikokilangi isi taimi. Faasikokilangi isi taimi. Faasiamagi Manatua la a tuu mai a sikokilangi, pei la e le ia faitaga e pei e faasakeke. Ia, ia lena la. Pei e faasakeke foi lele, ma kokigi pei e sau kau i kuli. Tusa o fesuisui ai. E saunoa mai, saunoa mai la. O lau, o lau, o lau faafesili, pe o le uiga o le tatou mafutaga i le aso, o le talanoaina o ou lavalava, pe o le talanoaina o ni mataupu e ono ai ua, ua, ua atili ai ona le fiafia le atunuu faapea ua alu ai lenei taimi i le talanoaga o Opo laliia ae le se i talanoa mai i se mataupu. Ae faafetai lava, faafetai lava. Ioe. Ia lea foi e fou lea faalogo atu le faapea mai ou te le toe alu i Samoa. E tasi lava le, ioe, lea ua, na tuuamau ke o ma le malaga. Matou toe foi faatasi ma le malaga. Ia ae ona o le manatu foi lele o au na ou tau o latou na muamua mai. Ia a se i muamua la latou se i ou mulimuli atu. Ioe. Ia e i ai le faamoemoe o le vaiaso fou e toe taliu ai mo le tatou atunuu, e le aoga foi ona faaumiumi i inei. Tele fuafuaga aemaise foi o si ou itumalo ma lou nuu, ia aemaise ai o fuafuaga i lou nuu i Salelologa. Ia i le agaga faaaloalo, manuia le faafofoga mai a Aua e te popole, lea ua uma ona ou tali i le tagata lea na lea na aumai lana faaaliga. Na ou fai atu e ala ona umi nofo Vui i o ua amata ona misi mama ma tamaiti. Ia, manatua foi o le... Manatua e leai lava se isi o tatou e fia faia se malosi i le mea lea. Le mea lea, po o le a le, a, le mati i sisifo, mati i sasae. E le, e le mafai, leaga a fua i le faale-mafaufau a Godfather, leaga o le upu na uma ona malele ai le Alii Faaola, le Atua foafoa, fai mai e silasila atu, e le fiafia Atamu na o ia. E tatau ona faia se fesoasoani e tatau. O le mafuaaga foi la lea e le fai malu ai ia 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 toeaiina Ausetalia, moomia fesoasoani. Ioe. I tulaga e tatau. Pole lea ua uma tali le fesili. Ia. Pau lava le mea Asiata, a le vaega e faafetai lava o lou toe faamanatuina o le igoa lenei o le Godfather. O aso ia, o le, o le igoa lea sa ave e le HRPP, ia aemaise foi o, o matou i le toeaina o ai foi o Tuigamala Angipa. A. So i se taimi lava la, a oo foi la ou te manatua le feiloaiga a Vaega Faaupufai uma ona o le tulaga o le faiga palota 2006. Na Na matou saofai ai, ia ae ma o atu ma le toeaina i le ua saofai uma mai taitai o Vaega Faaupufai uma. Ia ae fai mai, ia, Vui o le alaalafaga lena o Godfather. A, ia, e faapena le, ae faafetai o lea ua toe faamanatu i le ka-uso ia Leiataua, ia le igoa sa lauiloa ai ia si o tatou tama ua failangi lana folauga. Ia Tuigamala Antipa, a, le galo le foi lea tama o le atunuu i lana tautua i le tatou atunuu ma upufai o le Malo, aemaise ai la e galo i le HRPP, o le tagata tonu lava lea na faavaea ma fou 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 ma amatalia le HRPP. He was the founder of the HRPP, not anybody else. He was. Yeah. O le mastermind lea o le HRPP. Oh yes, oh yes, oh yes. E fai lava tala a tagata ma tulaga e pei ona i ai, ae o ia lava lea foafoaina a le HRPP ma le faataatiaga o le structure atoa o le HRPP, it was his brain. Ia, i le agaga faaaloalo, toe manatua. Sao lelei. Taua, ioe, e taua tele le vaega ua saunoa i ai ma e manaia aua leaga pei o le tatou amata, o le fiafia, matua fiafia tagata vui o outou silasila atu a fai mai manaia tele le laei o le toeaina. Ia o isi la e fai mai Asiata faailoa atu o tama na e tau i aso ia o tama fai paave. Ia ka ke le iloa e ka ika po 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 se o tagata foi e li. A no ke fai ko ko fa mai o tama na na e mau na e mau mai le toeaina tama fai pa. Ia. Marista. O le aoga nga fai. Le sao, ko ngā paave foi pe fusipau. Ia, lena. Ia, e ui o lea. Ia, o lea ua matou feiloai. E i ai le taimi tatou te kolosi ai i lalo i Wellington i le taimi lava lenei lau Afioga Vui ma Leiataua, tatou te kolosi ai ia i le tofa tele i ai, Edward Puni, se i aumai se update e tusa ai o otootoga ma vaega e pei ona e tausaunoaina. Ae o le tulaga a o tatou faasoa ai foi aua e tele ia issues tatou te faasoaina. Tatou amata mai la i le vaega lea i le sitiseni, aua leaga e pei ona ou fai atu, toe 5 minute ona kolosi lea i lalo i Wellington se i aumai e le tofa foi ia po o le fetalaiga a Leulumoega ia Teliai ia sina update. Ae o lea ua sau i tua news ma tulaga faapena, ua pasia le faitauga lona lua, aemaise tatou pakipaki. Ah, o lea ua pasia le faitauga lona lua. Ae e i ai la le ata lea na aumai i luga e le tofa po o le fetalaiga a Leulumoega, faatoa ou vaai ai la lea i le tinā foi lea e taua, lea na taua lona suafa o ia lea na ia finauina. Le sa. Le sa, falemai le sa. Falemai le sa. O lea la faatoa ou vaai ai lea i le ata. Ia ona o manatua foi le malaga lea e penei o lau te i ai i lalo. Ae ona o le leai o se isi e faatautai ai nei e vaaia le tatou ofisa, a o si matou kulupu foi lenei na taumafai ma le susuga ia Leiataua. E la le isi tatou ata muamua faamolemole e uma tuuina atu. Ae o le e mafai ona e faasoa mai Vui e uiga foi i le taumafaiga a le foi tinā aua sa tou i ai uma i le vaitau lea. Malo faafetai. Well, o le vaega lenei e ou te le i e fai le e tapena le case nei o la e i Samoa. Ae ina ua tulai mai ia le ia lenei vaega, leaga e tele lava ia tala o le pei o le tagata e sili ona latalata i le mataupu lenei, ia o le tatou uso ia Pei. Ko sa i ai le komiti. Sa i ai le komiti lenei. Ae pei ona fai atu, o se case sili lea ona tautaua ona o le tagata e toatasi na ia finauina, ia ma foi o le taimi lena sole o le alu o le o le ai foi a i ngā i leoleo o outou Niu Sila. Ia ae peitai, ia e maoae lava. Maoae lava foi le alofa ma le agalelei o le Atua. Silasila lava le Atua e tatau ona tauia le nofo ia le pologa o Samoa sa faatino ai ia auaunaga i le Malo o Peretania e ala atu i pulega a Niu Sila. E tau la upu e masani ai lo tatou atunuu Asiata ma ia ma lau susuga le ia Taua. O le ala i le pule o le tautua. O le tautua punopunou lea o outou tuaa ma matua, lea ua aeae ai le toatele i Faleseu ma Saa i maa o Malie. Pau lava le vaega ou te matua faanoanoa ai ia Leiataua ma Asiata, ona na aeae le au overstayer, le au solitulafono. Na aeae le au solitulafono, ae le aeae ma pau tonu ia le ulu o le samala i le muli o le fao, i le ulu o le fao. Pei o le vaega lena, ae faafetai i le taulagalaga, faafetai i le ia Nae, Afa Nae, o ia lava lea sa taulagalaga mai i le toe lalagaina mai. Ia silafia foi o Agae o le tagata o le Vaega Faaupufai a le National. Ia ae peitai sa tulai mai lava e taulagalaga ma tama matutua. Aemaise ai o le tatou uso ia Fepuleai. Faafetai ia Fepuleai o lea e matau atu lava, ia i taimi foi sa tatou, aua o au na malaga mai i Niu Sila i le vaitaimi lea, e ma te feiloai ma Anae ina ia afio atu i le tulaga e pei ona i ai le rally a le SNDP sa fai. Lea lava na afio atu lava le paia o le aiga tauaana, ia ma saunoa, ia a o le tala lava lea sa fai i na vaitaimi. So ia le sasaina o lena solofanua ua mate. Ia, a o lea ua matau atu, ia, o lea ua tatou lalata i le vaivaa le tulaga e pei ona i ai. Ia, ua ike fanua a lalo, pei o upu a le atunuu Asiata ma Leiataua. Tatou faanonomanu laia, e topule lava le Atua mo le faamoemoe lenei mo lo outou tiga. Ia, i le agaga faaaloalo. Malo faafetai, faafetai tele lava. A o talia a Misa fai ma siaki atu a faapea foi o lea e maua mai e le tofa po o le fetalaiga a Teleiai ia le tatou faatalatalanoaga i lenei taimi e mafai ona e join mai loa i luga o le tatou Zoom. Ae o le ata lena na tuuina atu i luga o le tina ia Falemai i le Sa, ia lea tou te silasila mai ai ma le faipule e ana ia le pili lea, lea na toe seia le pili lea, ia Tuiono Teanau, ia aemaise foi la o le fetalaiga ia Teleiai ma le latou komiti faafoe. Momoli le faafetai tele, faafetai i le Fono Faufautua, faafetai i le Pacific Leadership Forum, faafetai i le mafutaga soofaatasi o faafeagaiga, ia aemaise foi o le vaega le Itupa Samoa o le Taeao Faiva. E faafetaia foi ia le vaega foi a le Mau Sitiseni, Mau Sitiseni o le vaega o le Mau Sitiseni foi lea i ai ia Aupito. Ia, o le vaega o le vaega, ia, po a faapea o le Mau Sitiseni pe ese foi, ia, o Anae, a Faanae, o le vaega lea i ai ia le afioga ia Tofilau Nina ma so o se vaega i te ua misi atu ia maua, ona o le le maua, momoli le agaga faamalo ma le agaga faafetai tele. A le tau. Moi lelei, sao. Ua laga o i, e le faapea e fai ai loa se fia tulou, Leai. Se fia ku toatasi o se tagata. E tau te o faatasi uma lava. Ia, e manatua foi la, lea ua vaai atu nei, lea ua talia le pili, lea ua fai talanoa. A o lea lava tatou te le i tilotilo i conditions o le pili lea, aua leaga o lea e foliga mai na o latou sa soifua i le 1924 i le 1948. A o lea lava e i ai ia iumaea o le pili lea ia latou foi lea e tau o descendants. O i ina la lea e tatou te tilotilo ai po o fea la o groups nei le latou galuega i tua atu o le polokalama lea. Aua e foliga mai o lea e autasi ia pati i le taliaina o le pili lea, ae manatu eseese la le vaega lua lea. Masalo na o le Labour ma le Green o lea e support ina ia descendants, ae le o support ina e isi pati. Ia, o le uiga o la tatala, aua laga o le faalaumuamua, pei ona fai atu, o lea e talia se tatou fesootaiga ma Teleiai, atonu o le a matimati auiliili ai. Ae ia te ita foi ia i le vaega lea na tatou limalimaina foi ma le tulaga muamua, o le naunautaiga ina ia pasia le vaega muamua. Ave muamua le mea lea. Ave le vaega muamua lea. O le a le vaega muamua? O i latou o e na soifua mai i le 1924 agai i le 1949, aso muamua o Ianuari. Manatua ina ia faasao le vaisua lea. E le o le 1949 atoa. No, na o le aso muamua o Ianuari 1949. Lona uiga, o le ala lena lea ala na avatu soo ia tulaga o le 1948. Ua alaga pei e faafaigofie ai. Ae laga la a i ai se isi na fanau pe soifua ae i le aso muamua o Ianuari 1949, e lavea ai la ma oe i le vaega lea. A o le aso lua i luga e leai. A o le aso lua. Ae a faapea na e soifua age i le vaeluaga po o le 7 e tea ai le 12 i le leva o le po. Ia lona uiga ua e lavea i le aso lua, pe a? Ia na. Ioe. Ae ina ia manino ai nisi sa latou, o lea e fesootai mai ia Tofa Teleiai, o e tau faaletonu le reception, la e tau saili se vaega e lelei e mafai ona fesootai mai ai. Lona uiga a o tatou i ai i le mataupu lea Vui ma tatou te le o atu i mataupu i Samoa. Lona uiga o le matua po o le laitiiti o le tagata lea e gata ai pe a pasia ma le faitauga lona tolu ma faamauina, o le 75 tausaga. 76. 76 a? Ioe. Yeah, okay. Yes, yes. O le laitiitiga lea i ai nei. O le 76. E mataulia foi la oe, o le 95 i luga, masalo ua leai nisi. A i ai foi pe ko laitiiti ia. Aua foi lea na aumai le fika a le vaega pe 3000 i le 5000 tagata. Ae te mataulia la a tatou aveesea loa la le 95 i luga, ua laitiiti ia. E laitiiti le 95, laitiiti le 94, 93, 90, 89, ua laiti uma lava. Masalo o le a toatele nisi e o le 76, 77, 78, 79, 80. 80. Lona uiga e le atoa se... E le toe toatele. E le atoa le numera lea e tau mai e latou. O le isi vaega, Vui, manaia au felafolafoaiga nei i totonu o le Palemene, aua na maua sina taimi ou te tau faalogologo ai. Ia te au ia, aua foi tatou te soona naunau e pulu tele i totonu le tulaga lea i descendants. Ia, se i fai mulimuli. No, tulou lava le faafofoga. Ae manatua mai, manatua foi Vui ma Leiataua, o lea ua toe tatala le category foi lele o le family category. Lea ua toe tatala, manatua le category lena lea sa aveese e John Key. O lea la ua toe faaaoga le vaega foi lele o le apalai o au mea nofo mau i lalo o lou aiga pe a toatele i inei aemaise ou matua. So to me la, o ngā e avanoa aua a sikiseni loa ou tuaa ia, then o ngā i ai le loophole le vaega o le Tulafono o le Immigration e mafai ai ona apalai ai i le vaega lea. Ia, mea na e fai atu ai aua e tele ina ua i se vaega o lo o mafaufau i ai Niu Sila tusa ma le saunoaga a Wesley Peters i le taimi lea na sau ai. O lo o i ai vaega o la e vaavaai i ai, ina ia faamalieina ai nisi o vaega foi o le, o le pili lea. Ia, tatou talia ia, se i saunoa foi Keleai, aemaise foi ia. Okay, la, la, ia, saunoa mai Vui, saunoa mai Vui. Nga le te lua saunoa i ai, a. Aua tatou te gaukā i mea faapenei. A. O le, o le, a pasia le Tulafono lea i le taimi lea, aua la ne i galo ia tatou, e i ai la le isi mea e tatau ona sau i tua o le mea lea. A. O le mea e tatau ona sau i tua o le mea lea, leaga afai lava ua o, ua o i le eleele i latou na soifua i le taimi lea, e tatau la ona i ai se taui i a latou fanau leaga lea e le i tauia le tagata lea. A, see, o, o vaega uma ia tatou te tilotilo i ai. Se i, se i tali muamua le, ia le faalau muamua. A, a, a talia le faalau muamua, o ia tatou, leaga la, la, e le faapea o le a faapea mai nei le Tulafono, e na o i latou o lo o soifua mai. Aua tatou te vave talanoa i mea na, ia foi se isi tau na mea a pe, lona uiga, o latou na soifua mai le 1924 i ia i latou na soifua mai i le 1949 i le, i le aso muamua. A, a sau lava la le faaiuga o lena, tatou fiafia la lea ma tatou olioli, leaga e i ai le mea e tatau ona sau i tua, leaga lea e le i tauia la tagata ia ua o i le tuugamau, talu talu ia le latou lotea fua faapolokiki fua le mea latou o le faaiuga a le Privy Council. E a, e le sao lena tala? Manaia, manaia. O lea ua ou viliina le, le tofa a Leulumoega. Lea ua ou viliina le taimi. Ia. Oh, so'u tago e toe taumafai leaga lea na message mai ia te au pe mafai ona fesootai atu i le telefoni ona o le faaletonu o le o le tulaga i le i le reception foi lele. A, ia, se i se i taumafai atu la. A, toe tasi si tatou vili lea. Ia, lea ua tatagi. Ia, soifua manuia i lau faautautaga Leulumoega. O lea ua tatou on air, faamalulu atu ona o le. Faafetai tele lava e faamalulu atu, o lo lenei o lo o i luga o le auala, ae ua maua foi ma le reception e mafai ai ona talanoa, ae faatalofa atu i le faafofogaaga a lo tatou atunuu aemaise le polokalame lenei, lenei aso lau Fetalaiga Asiata. Ia, malo faafetai. Na ona fia test lava a Misa se i silasila mai po o okay le tatou audio ma tulaga faapena. Ia, ae faafofoga maimoa foi a le tatou atunuu, ae ua lelei tele ai o lea ua maua tala lelei ma tala o le fiafia i tulaga o le pasiaina o le pili. E mafai ona e faalautele aemaise o se latest update mo le faafofoga maua a Samoa? Ia, e manatu o le aso se aso e faitau i sailigamalo o le tatou atunuu, ona o le 9 i le taeao nei sa usua ai le Fonousu a Niu Sila i lana Palemene ma toe fai ai le tolaulauga lona lua o le mataupu foi lea o le Pili Tau Faaofi a Tenau Tuiono. O le agaga faafetai ona o avanoa ia e matou te faalogologo ai i totonu o le Palemene ae se i felafolafoai ia sui usufono aemaise Vaega Faaupufai. O le iuga Samoa ua auau faatasi Vaega Faaupufai uma lava i le aso ina ua maea le folasaga a le a le Susuga ia Teanau Tuiono, o ia e ono le pili i ona talia lea o saunoaga a Vaega Faaupufai. Na muamua lava saunoa ia le sui usufono a Chris Banks, o le sui lea o le National Party, ia ma aumai loa le latou lagolago ua tuufaatasi mai le lagolago a sui usufono uma o le National, ia ma latou talanoa foi i nisi o vaega sa faafaigata ai le tolaulauga lona muamua. Ia ona tulai lea o le tamaitai sui usufono alo Samoa ia Barbara Edmond, o ia lea sa tulai mo le Labour, ia ma aumai foi finagalo o le Labour e faaauau le latou lagolago mai le tolaulauga muamua tolaulauga lona lua. Ia ona saunoa lea o le sui o le ACT o le tamaitai sui usufono ia Parmjit Parmar, ia o ia foi lea sa tulai i le tolaulauga muamua ma faailoa ua faaauau pea le lagolago a le ACT Party mo lenei pili. o le susuga ia Nick, o le faipule lea o le New Zealand First, sa saunoa, o ia foi sa tulai i le taimi o le uluai tolaulauga, ma na avea foi ma sui o le New Zealand First i totonu o le soa komiti ma faamautu mai ai. Matau mai la Samoa, o lea ua fa Vaega Faaupufai lea ua lagolago, aua e ono Vaega Faaupufai i totonu o le Palemene. O se saunoaga pito i sili atu ona manaia i le faalogo, o le saunoaga a le co-leader po o le taitai tamaitai o le Te Pati Māori. E le gata na aumai le lagolago Asiata, vaeane foi le faafofogaaga a Leiataua ma Vui, ae aumai ai foi ma iu o le latou saunoaga e i ai mea e le o atoatoa ai, afai ae pale mai le Te Pati Māori i se coalition i le lumanai, e toe omai e toe faasao mea ia e le i atoatoa. Ia, ona toe saunoa loa lea o le tamaitai ia Chloe, o le co-leader lea o le Green Party, a o latou lava lea o lo o avea le mau i totonu mo lenei pili, ia ma toe faamautu. Ua saunoa foi ia sui o le Palemene e i ai le latou matau, o se taimi muamua lenei ua i ai se mataupu faapenei, o se atunuu sa o latou pulea se isi atunuu, a ua to i ai ma se matupalapala o tulaga ia o le sitiseni o Niu Sila mai le tele o atunuu sa colonize ia pe sa pulea puleesea e nisi o Malo. E leai se talitonuga ua i ai se mea faapea, ae ua faatino foi i lo latou taimi i le auau faatasi o le isi foi lena vaega maualuga o lenei aso. Ia, sa papae ia le toatele o le tatou atunuu e tapuaia, sa faatasi ai foi sui tuai o le Palemene, ia le Afioga ia Luamanuvao Winnie Laban, faapea foi ia le Afioga ia Nae A. Faanae, sui o le Palemene tuai a Samoa, le Afioga i le Aloalii ia Fepuleai Semi, ia faapea foi sa matou auai ma le Faamasino ia Tuilagi Sepele Esera ma le laualoa o le tatou atunuu. O se otootoga lea i le agaga faafetai i le Atua, upu o le Tusi, aua lava ne i ia i tatou, a ia foi le viiga i le Atua. Faafetai tele ia ia o maua le tatou avanoa. What's next? O le a le isi laasaga? O lea ua maea le faitauga lona lua, o lea ua atoa le lagolago a Vaega Faaupufai, o le a sena ata faataitai o le isi tatou savaliga mo se vaega lona tolu? E manatua Samoa o vaega o le Tulafono, e i ai vaega tatou te fiafia ai, e i ai foi vaega o lea lava tatou te faanoano ai, vaega ua matagofie. O le tulaga lea ua to mai mo i latou sa soifua i le 24 i le 48, le faaiuga o le 48. A o le vaega faanoanoa e le o aofia ai alo ma fanau po o descendants. Ae i ai foi ma nisi mataupu na lagalaga ai lenei pili o vaega ia o visa. O lea sa faafofoga le tatou atunuu i le Aso Gafua ua aloaia ai le toe tatala o le Ofisa Mea Tau Visa i Samoa mai le Aso Gafua i Aso Faraile i le 8 itula. O le mea lea sa masani ona i ai, o lena foi e faafofoga mai le Afioga ia Vui, o le tulaga lea na o le tasi le itula ua matua faaletonu ai le taumafai mai i faalavelave ma mea fai fia malaga mai ai. O isi la ia vaega ua amata ona toe maua nai faamanuiaga ona o le tatou pili lea. E se le faafesili, e i ai mea lea e totoe o le pili, pei la ona i ai ia vaega o lo o gata ai le agavaa o i latou e talosagaina sitiseni. Ae i ai foi ma mea o lo o aumai ai le lipoti ma ua lotea foi e le Palemene, ua tatau ona toe faagaoioi le va o taitai o Malo, government to government, e faaaoga ai le tatou Treaty of Friendship e toe faaleleia ai nisi o vaega, e pei foi la o vaega ia o visa ma nisi vaega e le o i totonu o le teuteuga, a o nisi ia mea ua toe fafagu mai ona o le tatou mataupu. E tele lava la nai vaega, Asiata, e moomia foi le toe vaavaai i ai pe faapefea ona fai, ona o le saunoaga a Tuiono ua gata le malosi o le Green. O le saunoaga foi la i le vaai atu i le lagolago a le Labour, faafetai i le lagolago a le Labour, a ua gata foi le latou malosi. E faapena foi i te Pati Māori, ona o latou o lea i le opposition. A i ai la se isi mea faaopoopo Asiata e faamoemoe i le New Zealand First ma le Act, ia po o le National, pe afai e i ai so latou manatu, a o lumanai ia le isi sitting a le Palemene e tau o le Committee of the Whole House, o i ina e mafai ona faaulu ai ni teuteuga. Malo faafetai. Ou te iloa o le toe lasi fesili lea aua o le tatou update o lo o tuuina mai. Lea la ua maea le vaega lea, lona uiga a fuafua atu i faiga faa-Palemene e i ai lona faitauga lona tolu, e ono toe, o lea la ave foi e assign le Komiti ma tulaga faapena. E i ai se isi galuega a tatou e fai? Tagata, pei o tatou submissions ma mea sa faia i le faatapenaina o le faitauga lona lua. Do we have any more other galuega e toe fesoasoani ai i le vaega lea, pe na o le tatou tatalo ae togi loa e le Komiti lea, ia e fai i ai se fuafua mo le pasiaina aloaia? O le vaega e ono mafai ona tatou agai aua i tulaga o ni finagalo ma ni a tatou arguments ua uma. O le taimi lena na fai ai a tatou submission e avatu uma ai po o a lava vaega uma. Ae o le vaega lea o le a sosoo ai, o le toe faatalatalanoaina i totonu o le Palemene i le tulaga lea o le Committee of the Whole House, ona faauma ai loa lea le tolaulauga lona tolu lea e te saunoa fetalai ai Asiata. O i ina e i ai ia le isi vaega taua o le malamalama i le polokiki ma le tulaga o vaega ia foi lea o pati taitasi. Ma e manatu sa i ai foi se matau, umi o matou faalele ma le New Zealand First, pei lava ona talanoa manino, ua talanoa mai le Green ua gata, o le Labour ua gata, o le Labour. Pe avatu foi se latou teuteuga, manatua foi o le Labour ma le Green o lea sa ave le latou finau ina ia talia ma defendants, ae le o, e le o maua e latou le majority. Le ala lea o le talanoa mai ma musumusu mai ia Fepuleai ma Teleiai ma tatou nei, a i ai se isi laasaga, o e faatalanoa le New Zealand First, o e faatalanoa le ACT, o e faatalanoa ia le National Party, pau ia o tagata e mafai ona latou aumai se teuteuga e toe mafai ai ona faalautele ia le faamanuiaga mo tatou tagata. Pei o se tali lena e tatau ona faailo ai le galuega lea e taoto mai e se i se i taunuu fai sina moe maua sina malosi taeao ena ia maua foi ni manatu aua le vaega lea ua e fesiligia. Malo faafetai. Faafetai tele Leulumoega ou te iloa. Ia, o le a faapau i le ta faatalitalanoaga. Ioe, malo le saili, malo sausaunoaga faaiu le pofalaga o le tapuaiga a le atunuu, ia aemaise foi o le afioga ia Vui ma le susuga Leiataua i luga o le polokalame. Ia, e manatu lava Samoa, e le o se faiva o se toatasi pe lua sa galulue pei lava ona talanoa le Palemene nei, e lata i le 25 i latou na tofu sao i finagalo. Avatu le faamalo ma le faafetai, fai matou mo tatou sui i le Palemene i le aso, a o le galuega Samoa faafetai Niu Sila, lo tatou atunuu, atunuu mamao sa i ai a vaega sa fesoasoani mai. O le mea moni o lea ua tau ai, o lea faamoemoe e i ai nai vaega e toe taumafai i ai, ia ae o le tala a le Tusi, aua lava ne i ia i tatou, ae ia foi le viiga i le Atua. Manuia le faasauga ma le faafofogaaga a Samoa i le polokalame o lenei aso. Malo faafetai. Ia, manuia foi toe taimi o lo o i ai i lalo i le laumua, o lea e matau atu e savili, ia, vaai faalelei nai toeaiina aemaise le ia Fepuleai ma nai toeaiina aemaise le Faamasino mai Samoa i toe gasegase atu, ia te i ua vave atu se toeaina o lea e le i tatala atoa mai le tatou pili ma le sitiseni. Ma le agaga faaaloalo, alofa tele atu. Ia, o le a tatou faapena ona fai lea foi, alofa atu le Aloalii, o lana saunoaga faamavae atu i Aukilani, o ia o le a nofo i lalo nei pei o lo o i ai le Palemene. Ia, soifua ia ma ia manuia. Ia, soifua. Ia. Malo. Alo, o le tatou fesootaiga lena faamalulu atu ua tatou le uia ala masani. Ia ona o lea na talosaga mai ia Teleiai po o le tofa Leulumoega. Ia o nai faaletonu lava i lalo kai savili foi Wellington. E ui o lea, tatala atu le avanoa. Lau Afioga Vui, i sau faafofoga, ia aemaise foi o se faaopoopoga a le Susuga i le Leiataua i le mataupu lea aemaise o le tulaga ua taoto mai faiva o le tatou atunuu. Malo faafetai Asiata, o le, o le, o le fiafiaga faiae o le loto ma le agaga ua, ua pasia le, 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 le a foi le faitauga lona tolu. Pe a foi ona ta, aua tatou te, aua tatou te moomoo i, i, i a foi i manu e tele o i le vaomatua ae maumau ai lo tatou taimi. Ae a talia ma ia, ia e tatou le tulaga o le a aumai, e i ai isi fuafuaga e toe faasino foi e le Atua i lo tatou atunuu, e pei ona fai atu, a fua nei i ai ia i latou o e ua faiilagi le latou folauga sa tatau ona i nei tausaga e tele sa tatau ai ona ia te i latou le faamanuiaga, a o lea la ua le inu i le faamanuiaga lea. Ia o i o nisi ia vaega e tatau ona tatou tilotilo ai i ai. Ae moni ma faamaoni le saunoaga a Teleiai, a. And this is the time for our government, a, ina ia faatalanoa i luga i le level la lea, lea ua e pasi loa o lona uiga. Ia, o i foi e, o i foi e tatou te le faapolokikia le mea, a o le tulaga sao lava, o i foi e iloa ai le faigamalo e toe i ai le lagolago a le atunuu ma le faigamalo e le toe i ai se lagolago a le atunuu pe afai e latou te le pataula'i mai i le tautiga o Samoa. Leaga o le tautiga, o le lima tamatau lea o le atunuu, o atunuu i fafo, o outou, aemaise outou i Aotearoa i Niu Sila. Ia, o le manaoga lea o lo o finafinau ai. E le o finafinau mo outou, aua o la ua maua outou sitiseni. Ae mo i latou o e sa faamanuiaina, ae leaga ua aapa le lima o le polokiki, faapolokiki loa le mataupu lenei. Ia lea la ua tulai mai ai le faafitauli la lenei. Ia ae faafetai o lea ua pasi le vaega lona lua. Lona uiga, e mautinoa e sau e talia le faamoemoe. A o a nisi fuafuaga, taatia i ai le isi taimi e toe talanoa ai ma toe lagalaga ia vaega. I le agaga faafetai. Malo faafetai. Leiataua. Le o le agaga lea Asiata e faapea foi le faafofoga a le atunuu, ia lau Afioga Vui, o le agaga lava ia faatea le mea lea. E ala ona ou talanoa foi lele i isi vaega ina ia tatou tomanatu, leaga o tatou o tagata sue malo. E le mafai ona aumai sina, e le mafai ona fai le mea atoa aumai na o sina mea ae tuu isi mea. Ae o le agaga ia faapasi atu le vaega lea. Ia ona aoga loa lea o groups ia e A foi la lena. Aoga lea isi groups ia e tau feaiga'i ma isi taimi. Ma e i ai le upu masani a'i foi lele se e sili se mea manumanu e maua mo lenei taimi ma le filemu. A, aua a tatou pulesaina loa, sau loa ua cancel faasoloatoa. Ia e le gata la ua oti ai ma si vaega lea sa tatau ona faamanuiaina, oti atu ai ma descendants. A, ae mo le taimi lava lenei ia, se pasi loa le vaega le la. Faamuamua le vaega lea. Tatou alu loa i ai. Ioe. Tatou pala loa i ai i le tulaga lena. Ia, ae faamauina ai le faafetai tele i tamalii o lo o i lalo i Wellington i lenei taimi, ua fai ma sui o tatou uma lava. Ia, e pei ona tau fetalai mai ia tele i ai po o le tofa le Leulumoega. Ia, e tusa ai foi o le sailiga malo. Ta ke vaai atu alii i le savili, ke vaai le live nei vui, savili foi lele, a, a ke vaai atu e le o maluelue le pelaue ma le fusiua o le aloalii a Fepuleai. A, ia, e le o maluelue a ia le pelaue o le toeaina o Fepuleai. Manaia le luga mai o le balcony foi lele, le usuga mai o le latou pese ma le maopoopo mai lea na avatu ai le speaker foi lele, o le a tuu atu le avanoa e fai ai le latou pese. Ia, manaia ia. O lea foi la ou te matau atu, o lea foi la na malaga mai ai le susuga i le alii, le afioga i le Faamasino, o Fanua ma Suafa. Ia Tuilagi. Ioe, ia, malo. O le vaega la tatou faasoa, o lea ua taunuu tatou malo i Samoa. Ua taunuu le tupu ma le masiofo o Peretania, ia o le faauluuluga foi o lenei faamoemoe atoa ma le fonotaga ua i ai pei ona outou silasila mai. Ia ua tulau eleele King Salesa aemaise o Camilla, Queen Camilla, ia i laufanua o Samoa. E le gata i lea, ia, o lea sa faafeiloai e le faaaloalo maualuga a malu o le Malo, ia ua e silafia lelei lava vui aso faapenei i le tou tutu lalai faaaloalo aemaise o le faamanusina. Ia, lea foi na taimua ai e le Afioga i le Tamaitai Palemia, ia aemaise o lana Kapeneta le toai taunuu o le faigamalaga i le po anapo, ia aemaise foi la o faaaloaloga a Samoa. E matautia, e matautia. O le a sau oe matau atu vui i le toai taunuu ai o le Afioga i le Tupu o Peretania ma le Masiofo aemaise o le tali faaaloalo po o le tutulai faaaloalo a malu o le Malo i aso faapenei? E le mafai lava ona avea, e le mafai ona avea le tulaga e pei ona i ai le faatinoga ma le tautoga a le malu o Malo, aua o latou lava ia o le taimua lava lea i tulaga e tau i ai le silasila a Malo faapea, o le faatinoga o le tulai faaaloalo aemaise foi o le faafoeina. O le isi vaega, o le upu moni lava, ua na o kapeka mumu atoa le malae vaalele o le agai atu lava i lea mea o ka vaai ua faapio atu i i o le kapeka mumu. O i ina e matau i ai le maualuga. E momoli foi le faamalo ma le faafetai i le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Faigamalo. aemaise o le Kapeneta ma le Komiti o le tapenaga o le CHOGM. Ia, aemaise lava, o se Samoa e oo lava i tamaiti. Ioe. Mai ai e matua e oo lava i fanau iti, e faafetaia lava latou uma, aua o lea ua latou tuu lo tatou atunuu i luga o se o se vaega maualuga i le faafanua o le lalolagi ma le silasila a le lalolagi. Aua o le upu moni lava, o le aso, aemaise lava le atu Europa ma Malo uma nei, ua matua kulu uma lava i faasalalauga tuuina atu i lo tatou atunuu. E oo lava i tulaga o faaaloaloga maualuluga faale-atunuu, ia e pei ona i ai le ava o le fesilafaiga ma le tulaga o vaega faapena e pei ona faatino e Falelatai, ia ma nisi o vaega. Ia, o a ni, o a ni faaletonu, tatou te le toe manatu i le, i le, i le a foi i le faaletonu, ae tatou vaai i le maualuga o le tulaga faaaloaloga maualuluga sa faia e lo tatou atunuu. Ia, e momoli ai le agaga o le faamalo ma le faafetai. Ia, o ai foi tatou e toe fai ni a tatou criticism, so o la ua matua maualuga le faatinoga o faaaloaloga a lo tatou atunuu. A o mea na, ia, o mea na e fai i tua, taimi e talanoa ai upu o ia mea. Ia, i le agaga faaaloalo. Malo faafetai moni ma faamaoni lau faatofalaiga. E le o i ai, e le o toe i ai ni avanoa o lenei taimi o ni faitioga ma ni a. Tau silasila atu ia tai e tuu atu i luga le i'a taua la e sau oe, you know, le tala lea e momoli mai ua taoto lua le seuga. Ioe. Seei le tupu o Peretania o le tupu foi po o le taitai o Malo o le Taupulega, a o lea ua seei ma le ao mamalu o le Malo o Samoa. Manaia lona laei. Ua lua silasila la le laei a lau tama lena e fai. Ah, ioe, vagea lava le afioga i le Maiesekeke. Ah, Ei. E faapena, ioe. O lea la e tau sikaili mai ai la i i sikaili e le la i ai vui. Ia. Tama ia E la la e muamua lou ofu i lo le ofu o le kupu o Peretania faamolemole. Ai, o le uiga, lai o le uiga lea lea ou te fai atu. Tusa o lea ua sikaili mai sikaili ia vui. Ah. Ia ua e vaai la oe lea ua sau le, ah, le, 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 le tupu, po o le maestete. E se le manaia alii o le laei o le toeaina. O le manaia, ma la te vaai atu ua ua pei ua tau fiafia mai ua o le lipoti lea na tau mai Ausetalia, pei na pei na tau gasegase le tupu i Ausetalia. Ua vaivai lava le tupu i faiga taligamalo Ausetalia. A o lea ua vaai atu, pei ua pei ua matafi uma se ga mea ina ua taunuu i Samoa. Ua comfortable fai lana ulafala. Ei. Koe a soga ia lavalava manaia loa. A kou silasila aku, a, tou silasila, pei ua ta toe vaai i ata foi ia i aso ia, foi lele i taimi o le toai taunuu o papalagi i Samoa, a, ia o le taimi foi o Robert Louis Stevenson, i latou ata foi ia lea ua tau black and white i le taimi lenei. Lea ua toe ataata mai ai le, ioe, faafetai ia Samoa ma lana taligamalo, e matautia foi i le faaaloaloga a le Aiga Tauaana ma le latou tama, Galuefa, ia, ma Tula o Salogo Valonofofia ma upu ia Falelatai ma ona itu tetele, e ala foi i le latou ava faatupu o le feiloaiga sa faaaloalogia ai. E manatua la, o lea la e i ai isi vaega e afea, e pei o lea e tau vavala atu e i ai le faaafe o lona suafa matai e tōpuleina e le afioaga o Moataa. A lea la e tau vaai atuga, o le suafa foi lea Tui Taumeasina. Tui Taumeasina. O lea foi na ota vaavaai atu i le toai taunuu a le Palemia o Fiti, Sitiveni Rabuka, i le aso ananafi, o lea sa fai le faaafe foi a le auvaa a le afioaga, ia vaeatu foi Tuala ma Sala, ia aemaise foi Tevaga ma Vaifale ma le mamalu ia Salemuliaga. O lea foi na ota vaai atu ai pe sa fai se suafa pe le i faia se suafa ma tulaga faapena. Tagaloaalagi ea. Ia, na ua fai le Tagaloaalagi, a, i ina. O lea la o lau fesili ae manaia tatou faasoa o avatu nai ata ia i luga. Lau Afioga Vui ma Leiataua, ua matele lava le mea lea ua ta vaai atu ai ia tatou i Samoa. Ia, ae o se manaia i le vaaiga foi lele i le tulaga, ae aemaise lua faatofalaiga aua o oulua tama matutua. I le mea lea o le toai taunuu lava o lea palagi fai le matai. Pei e topule faapine ai. O le a so lua finagalo amata mai ai lau Afioga Vui i le tulaga o le tatou ma le taotoga o le tatou atunuu. Ia aua e ugauma nei le fono lenei ae o uma taitai. Ah, faatoa o uma taitai ma ni suafa matai ma tulaga faapena. Ae se aumai na lou finagalo. Malo faafetai Asiata. Ia ae faapea foi le susuga ia Leiataua ma le faafofoga a le tatou atunuu. Ia, masalo a o nei, o nei vaega uma lava o lo o ua matua tele lava i ai tala, o lea ta te matau atu lava i ai. A. Ae a manino ma malamalama ia lagona o tatou tagata i tulaga faapea, ona leai lava lea o se isi e soona lafo se tala leaga e matuia foi isi tala ua lafo. Malie. O nei faaaloaloga, ua na o ni faaaloaloga i tulaga o a foi o va o Malo. Ona e pei o se taimi muamua foi lenei ua, lea ua, ae o lo o i ai aiaiga e le mafai ona aiaina e suafa, e i latou ua faasuafaina ai i suafa nei, ia le tulaga o le tatou tu ma le aganuu Samoa. E manatua foi na faamatai Maratou ia Leasapai. Ia, na o atu foi lea o le afioaga na latou tau faapea, ia tatou o tatou afe i le tatou matai lea na fai e, a. Ia, ou loa, ia pe na o le 300 ea le teutusi a Maratou na ave ai. E le o lea le agaga foi lele ina ia ave i ai suafa, e pei lava ona fai atu foi lele, o le agaga ona o le fefaaloaloaiga i le va o Malo. Na alu foi Tupua fai lona faaaloalo i ai ia ia foi ia ia atunuu ia pei lava o galo ia te au le atunuu lea na latou pei lava o foi o Papua New Guinea po o Fiti. E pei o vaega lava ia e pei o se pine e faamau ai ia le feiloaiga ma lea taitai o lea atunuu i totonu o lau fanua ma lau eleele o Samoa. E fai la latou pepa matai e ave ua na o se faapine ai. Ae i lalo o le Tulafono, e le mafai ona, e le o se suafa o le a faapea o le a sau o se suli o le suafa. No. E avea o se, e avea o se taulaiga i lana silasila i ai, i le taimi o lona tulai mai i lona atunuu, e na te manatua ai atunuu ma latou faaaloaloga. E pei la o le faaaloaloga lea maualuga lea a tatou Samoa, o le tuuina atu i ai o se matai ua tau lava o se faaaloaloga. Ia. Ae le o se vaega la e maioio lelei i le Tulafono, e le mafai ona, e eseese ma le, ma le, ma le pepa matai foi lele, le certificate e avatu i le suli. E ese la ma le, ma le, na o ni faaaloaloga. It's just an honorary title given to this honorary person. I le agaga faaaloalo. Manaia. Leiataua, sou finagalo. E le o ke auai i le finagalo o Vui. Faigata ona fai se tala leaga ua leva ona tatou faia le mea. O le mea na tatou sau ai. Ua leva ona fai. E manatua mai foi pei na ta fai atu ae faaauau le saunoaga a Leiataua. Na pau lava le eseesega o nei ma aso la, leaga ua tele nei mea o Facebook ua tele ai le, ae tau mai, faatoa o le social media. Ua vave ai na feliuaina le tele o upu ma tala. A o aso ia, mea lea e manaia ai na o tusi lava i lau pepa, aua e le i iloa mai le faiga o ia matai, ae e le i i ai lava nisi na tapisa ai. Faatoa e sau ua ta vaai atu foi ita ia, ola ola le upu ma le tala ua fai. E tau fai atu sau tala aua leaga i le nuu lea o Malekula, i le nuu lea o foi lea o i Malekula i le i foi lea i laualuga i Vanuatu, ma e oo mai i le taimi lea i ai, sa fai foi lou igoa matai i Vanuatu. Oh, ui. Ea? E pei lava mea ia. Fai e Vanuatu? Sa fai e Vanuatu. O ai la alii lou suafa O Nemre. Nemrick? Nemre. O le a se uiga o lena mea? N-E-M-R-E. Nemre. Nemrick. O le a la, o le a la se latou tala, o le a se mafuaaga, se... Toeitiiti lava pe, toeitiiti lava o le M-N-R-E. Se... O le la le o le la le ke sa fai e e logo fai atu leaga o le chief o le nuu na mai atoa le isi itu o le fanua ia te au. Auoi. Ioe, na tusi lelei lava le mea e oo i ai lau, le igoa lea ou te igoa ai. I o i Vanuatu? I Vanuatu, i luga o Malekula, le island o Malekula. E ala ona tau fai atu sau tala, leaga o lea ou te tau malamalama i le mea lea e tupu i i. O le a la le uiga o lena mea aua o le a tulituli atu la le manaia o lau saunoaga. O lea la ua fai lou suafa o Nemre, a, avatu faasino atu ma le fanua e fitoitonu ia Nemre. Avatu ma sou, na avatu sou toalua. Leai la. Ai la iai vui. Ah, ai la. Mea la lea kākou o le sau. Malie ia, o le igoa, e pule la le tufaga o toalua tagata o le nuu. Ae ae le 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 isi mea. Ko le ua e nofo tufa atu ou toalua. O tagata le isi toalua sau o le faasino le tagata o le nofo ai. Ia, aua e pei tusa o lea ua e ua e kufa ou toalua. O le o le o le o le o le agaga sao foi lele, o le igoa, tusa o se tagata foi lele o le faaola o le nuu. Oh. O se o se tagata e faaola i le nuu. Aua na ou alu atu i lenei nuu, leai ni moli, leai ni mea, e feoai i le po e faaaoga le sulu aulama. E alu atu loa fai loa le galuega. O le mea ua ua mu ua solar lights uma le nuu. Oh. Solar lights le nuu ua maua galuega e maua ai latou tupe. Ona o lau galuega sa fai? Ioe. Lea la na faaigoa ai au i le igoa lea. Nimri. Vai faafofoga la Vui. O lea la e saofai le kakama ma le Masalo la e eseese la ia le faaaloaloga lea ma le faaaloaloga ia Leiataua ona o le galuega lelei na ia faia. Ia. Lea foi la e tatau lava la ua ua pei ua e faapena Apoliki. Asiata e faapena Apoliki, e i ai tama fanau o le tatou atunuu sa galulue ia ina ia mo le faaleleia foi o olaga o tagata Apoliki i totonu o le aai o Apoliki, ua uma ona lesitalaina e tagata Apoliki i o latou igoa Apoliki ma tuuina i ai eleele mo latou. A. Ia e eseese, e pei o le uiga lena, o latou la na pei foi o Leiataua, o le tauia o le galuega lelei. A o le mea lea e pei ona i ai, ona o se o se tulaga maualuga, o se tagata maualuga ua gafea ma gamagaia atu lo tatou atunuu. Ia, o le faaaloalo ia na o le suafa, e le faapea o le a avatu ai ma le, a, na avatu lava lea ia, ia le a ma se isi o nei tagata uma i mai tausaga e fia o mai ni latou fanau faapea mai, matou mai e claim le right o le matou tama leaga o le suli o le suafa, a. E leai, e le mafai ona tupu lena mea. Ae kapisa solo ai fua ma soona talafu ai upu ua, ua matua le migao lava upu ua talafu. Ia atonu e taua lava, faafofoga mai foi le Tamaitai Palemia, taua lava le saunoa a le Afioga i le Tamaitai Palemia i totonu o le Palemene o Samoa, faamanino ma faamalamalama, leaga o le tele foi la ua ua agai agai i le i le i le Afioga i le, ia le Palemia, pau lea o le mea, o ke ika mo le tagata ae soona lafo le upu foi lele le migao ma ua matuia tele upu ua lafo i le, ia, i le Palemia o le atunuu e puipui uma e tatou. Malo faafetai foi. Faafetai o lea la na na toe fa ua ua toe foi la foi lele toe siaki ia le fanua ma fanau ma ma tulaga i o i i Vanuatu. Aua foi o taimi nei ua uma ua i ai video ma mea faapena. Manaia tele la le. Faapea atu e leai e le fetaui na paga aua e faapaga atu lava i i. Ae leai na o tala foi tatou a ia leaga o lea tatou te talanoa i. O le taua, e sao ai le saunoaga foi a le Afioga ia Vui, ia manatua foi, ia taimi foi o le o le mea la lea ta te fai atu ai, aua ou te iloa e le tau iloa foi o le tele o tala o tagata foi e le fiafia i le faigamalo, aua e mafai ona tatou fai atu faapena. A o le anoanoai o le mea o le palala, o le palagi na faamatai atu i Laepa, na alu atu foi John Key, ia lea e faamatai ia Too o le Savili. Vao, vao vasa manaia ia, ia Winston Peters, o tagata uma nei sa faamatai. O le coach o le AP. Ia, o le, o le coach o le Olopeleki o ai foi o, o tama o Tupu i Vao. O Iva Iala. Ah. Yeah. Ah, Tupu i Vao foi lea Steve Hansen. Lea foi na fai ia le e, o le uiga la e ala ai ona ta fai atu, ia o lenei lava soifuaga, se ona o luga lava o le le lelei o, o loto ma, ae ia te au ia, e amuia, o lau foi faaamuia Vui ma, e amuia foi i nei afioaga e maua avanoa e latou te faapine faamauina ai vaega nei. Yes. Manatua la, e, e sao e le toe omai fai ni latou tala o ni faamasinoga ma ni a, ae o le a o ma tau atu i a latou fanau ma fanau a latou fanau. We have another home called Samoa, I'm a chief. Yeah. Vaai. Yes. O le, o le sootaga lea o tatou ma atunuu ia i fafo. Yes. E tusa lava pe leai ni mea e maua mai pe a, ae o le a mafai ai ona faalauloa le tatou tamai motu lava e tau le iloa i se isi mea. Promotions. O le promote ina o Samoa. Aua na ona ula lava e, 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 e King Charles e ulafala i se taimi. Tasi lava le okaka o le a mea, ia tasi o le ulafala a Samoa. Ia. Ua lalolagi atoa le mea. Ah. Manaia. Maketiina o Samoa. Lena tonu. E i le ulafala, koe vifo i luga le tatou ulafala lea e saofai mai ia, ia King Charles ma le, ma le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo. O la ua ula le tamaloa. E capture lea, e front, la, e front page loa la le tama lea i le, a, i tama foi ia le i o ia latou le London, a, ia ma tulaga i le, ia, ua malamo'i e su e asu e mauaega. O Apia lea e saofai atu ai le tamaloa. O la foi e faatapena ia Siumu le latou ava faatupu, le latou foi feiloaiga a lau Afioga Vui. Ia, aua na pau lea o le afioaga, o lea ua filifilia e alu i ai lana asiasiga, e represent ina ia nuu ma afioaga taitasi o Samoa Ia ona ua filifilia le afioaga o Siumu ona o le tulaga foi o le lalata i le nofoaga po o le faletalimalo. O le taeao analeila la sa fai ai le faamanusiga a Siumu e momoli ai le taumafataga o le breakfast po o le malu taeao. Lea sa faafuata i ua le momoliga e pei ona ta'i o amoamosa e masani ai le atunuu. Lea la tou te silasila mai, e matautia le faiga o le aganuu lea ua fai ai. Ia, ina ia tatou malo, aemaise lava le tupu o Peretania ua alaga, ua aafia o le tamaloa i so o se mea, e pei lava o le tupu o le lalolagi vaeatu le faafofoga a le atunuu lau Afioga Vui. Malo Asiata, e ese le taua o le vaega lea ua e saunoa i ai. O le isi vaega sili, a silasila i ai, e leai ma se leoleo e kasi o, o a foi o, o, o i ai e, e a foi e tauleoina, a. Aemaise o ni detectives ma tagata faapena foi e mai o le Scotland Yard e omai puipui le tamaloa. A. Leaga ua pine le taimi na afio mai ai lana afioga i le Maiesekete lona, lona tuaa ma lona, i ona tuaa i Samoa. E, e le tau, a tatou vaai nei i o i Ausetalia i le taimi na i ai, i le na i ai nei i Ausetalia i Sini, ia e le mafai o le tau migoi atu lava o le tagata o atu leoleo aumai i tua, a. Ae a le mea lea i ai? O le, ia e ese le, e le tatou vaai atu i nai tiga o le afioaga o Moataa ma Teine ma Tamaiki, o, ka, o tagata uma. Ah, they were so close to His Majesty. E oo lava i luga, vaai e alu atu lava ia faatalofa i ai ma feiloai i ai. E aunoa ma se a, ma, ma, ma ni leoleo e atu foi lele taututu ai o faapea i te, i ua tagata vale ane e se tagata. Ah. Talitonuina, talitonuina le tatou tu ma le tatou aganuu. O lea foi o le a atili ai lava ona faamauina pei ona e saunoa Asiata. A, o le ulaina o le ulafala le la, o se, e avatu le ata lea faatele i totonu o le, o le palace. E mima la e o atu ai tagata foi lele, I'm sure e o atu loa tagata Samoa e ave lava e le, e le Maisikeke e ave e silasila i ai i lona ata tele lena i totonu. A, O le taua lena, ma o le mitamitaga lena o tatou. O le a le mea e ala ai ona tatou faatinoa ia mea i nei tagata? Ona e a? E maualuga ia Samoa ana tu ma ana nuu mamalu. A. O le mea sili o ia te oe, e te ave i lau Malo. Ae le mafai ona e, na e avea i ai, tulou, e pei o upu o le Tusi Paia e le faapea e tagi mai i se, i se, i se aleko ae, ia le faapea la o tagi mai e avatu. Ia ae o le tatou tulaga o le tatou tu ma le silasila i ai ia tagi. A. Maualuga lava le avega o le suafa o Samoa i inei. Ia, na o le igoa, na o le igoa. I, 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 o le a le mea o le a, fa, o le a tauave fua e le tamaloa le, ia, ia le igoa latou. A o le, e pele ia, ia Salesa i le, i le kupu le, le igoa o le suafa ua avatu ia te, o la ua faamatala lelei ai le uiga o le suafa. E faapea foi la ia, ia Foe Rambuka. E pele ia ai. O uiga, o taimi uma e fai ai se mea le University, valaaulia le Palemia, he will always want to meet our Samoan students. Ia, o se fiafiaga tele lena. Ona e a? Pei ona saunoa, ona ou saunoa, o lona aiga lona lua lea ua i ai. Ma lona atunuu lona lua, tagatanuu o lona atunuu lona lua. Le agaga faaaloalo. Silasila foi la ia Akangi. Ia. E kukū faatasi ma o tatou tagata, e leai ma ni leoleo a o i ai. A. O le mea e tupu i o latou atunuu ma le tulaga e pei ona i ai. Leai. E free lava tagata e o i ai aua e iloa e malupuipuia lo latou tupu i lima o Samoa. Ia le agaga faaaloalo. Malo faafetai. Credit foi i le Capital Radio ma i latou nai nisi o footage o lea e faaaogaina i luga o le tatou polokalame. Moni ma faamaoni. A i ai lava se, na pau lava le vaega nai nisi o o ofu savili la e i ai, o le tau taimi foi lele e faagasolo ai ina ia tau tulituli le taimi ma kilia le auala, ae sao lelei le saunoaga. E le o i ai ma se vaega foi lele a mea faaekeeke i ai ni sniper ma ni tulaga faapena. Malo saoloto. Sao lelei. Saoloto e pulea e le tofa ma le utaga, limataitaiina i Tulafono, ia, ae aui mea uma i le faakerisiano. Ia, lea la e silasila atu ai, e leai lava se mea e gase ma tulaga faapena. Sa taua le faasuafaina o le kupu i Siumu. Sa taunuu le tulaga lea pe leai? Leai o lea, o Siumu le Aso Faraile. Oi, ia okay. O Siumu e fa, e manatua la, e matautia foi tapenaga, ma o i ina lea e faatoa i ai le tele o le tatou aumalaga a le Blue TV. Faamalulu atu au mo foi lenei avanoa, a o faafofoga mai, tele o nisi fesilisili mai Asiata, e le o live mai tatou i Samoa. Ia e pei lava ona ta faamalulu atu, ia a tatou live foi e ese kamupani ia na award i ai le tai fia miliona o le puega o mea ia. A, o le agaga lena, faamalulu atu ai. Ou te le mailoa, pei lava na o le TV, o le 2AP ma le TV Channel 9 ngai ke vaai atu ai. Ma nisi lava. Ia, o i latou na lea na award i ai leaga o la na fai tauofoga i tulaga, ia, latou la na, e tatau foi la o fea uma le mea e feoai ai le kupu ma le masiofo ma, ma taitai uma. Ia, e tatau lava la ona mulimuli e live uma mai vaega ia leaga o la e galue ai tupe. O matou, e le o lavea matou i le vaega lea, na pau lava ina ia manino foi, pau lava si vaega na matou tapena i ai, o le, o le o Siumu, ia, i si vaega na latou faatalosaga mai ai. O le a tou silasila foi la i le taimi e oo ai le toeaina i tua i Siumu, ia ona silasila foi laia lea o le tatou atunuu i le capability o le ituaiga tulaga o le pueina maiga, in which sa tatau ona tufatufa uma i le toatele o media latou te maua le aia tutusa lea. Ia, ae ui o lea, ia tatou malilie ia, o le tatou lava team a le Blue Wave, ia la na malaga i Samoa e design lava mo le faamoemoe a Siumu. A o nisi la tulaga, ia, e suesue live solo tatou i luga po o ai la e live ina mai ia le, ia le vaega lea. O lea na, na ona faasolo atu o isi ata ia ona faasolo lea o le faasoa vui ma, o lea ua toai taunuu le matou Palemia i Samoa, Luxon. Ioe, mo le uluai taimi lea ou te faatoa toai taunuu ai lea o le tagata lea i Samoa, Palemia o Niu Sila. Ia, aemaise foi o si, o le faletua la, i te ua mao ali lau tala e po le Fai lau tusi. Leai, ou te le iloa. Ioe, ina i te ua mafai atu o le faletua alii ae leai o le failautusi. Ia, o le isi la tagata lea na toai taunuu taitai tulou, sole, o le kupu alii o, o le atunuu o, o le atunuu lele o, lea, lea tou te silasila mai. Sole, e laitiiti le vaa a le kupu o Peretania i le vaa o le kupu lea a le atunuu lea mai Aferika. Kingdom of Eswati. Lea la ua toai taunuu le afioga i le tupu ia Mswati, King Mswati the third, le tolu. Ua tou vaai i le tagata e laa mai, ae pei e faasuluaoao le tagata. Ia, o lea la ua ou suea atu i luga o le map, o le atunuu lea, e a foi, e sosoo ma Zimbabwe, atunuu foi ia i Aferika. Lea tou te vaai mai Namibia, Botswana, Zimbabwe. Lea la i ai ma le tama lea o Eswatini, le igoa o le atunuu, Eswatini. Ia, a o le tupu, o le suafa o le tupu o King Mswati le tolu. Lea la tou silasila mai ai toai taunuu. Ia, e o atu lava tama ia i a latou vaalele, ioe, i Samoa le ia tou. Vaa le tamaloa, paka i o. E i ai le kupu e le i alu atu, ke le iloa po o ai le kupu lea ua le oo ona alu atu. A ua silasila O le kupu i vaai mea le Indonesia i ina i le area nga, a. Ia. Vai foi o a sai ta mafaufau a le le tupu lena. Ua i ai E le i leva ona e leva le leva ona faauu. A. Okay. Ia Thailand. Thailand. Taiwan, Thailand, Thailand. Yes. Thailand. E manatua mai, o le matua lea ua taunuu Singapore. Palemia o Singapore lea foi ua taunuu i Samoa. Ia, le gata i lea o isi o atunuu eseese uma. O le taimi lenei o le center of attention i le lalolagi atoa ma news o lo o ave, o lea ua i totonu o si o tatou atunuu o Samoa le atoa. Ua ave tala, ave aka, ua soo le lalolagi i aka nei, ua ala foi makamaka mai nuu e le o aafia i le fono lenei. O le mea foi lele i ave ai lau faafetai foi ma lau faamalo i le faigamalo, ona o lea faatoa o atu nisi o Minisita ma le tatou faigamalo ua taunuu isi malo. O le vaega foi lea na ou tilotilo i ai, o le well organized o le tatou faigamalo. Leai ma se mea o paoo po o se mea o faaletonu, lea lava na o lava latou i latou fuafuaga, a o la sa galue lava le tagata ia i lana tiute ma lana vaega na tuu atu e fai, galulue le fono latou ia, leai ma se mea na faaletonu. Ia te au la ia, o se galuega maoae le galuega lea na fai e le tatou faigamalo i se fono faapea, i se fono faapea. Malo, o le King o Brunei lea, lea ua le, a, lea ua le auai atu, King of Brunei. Yes, yes. Ia, ae o nisi lava, o le matua toatele lava o taitai o isi atunuu e foliga mai faatoa tailoa lea, ae a ua lava a latou vaalele e faailoa mai o le tele o tupe. Pe na o le tupu lava e tele tupe. I le toatele o e fai malaga atu. Manatua foi o Asiata ma Leiataua o le o le e tele atu e tele atu tupe a le King of Brunei i lo le o le o le a foi le tupu o Peretania. E tele atu le wealth o le tamaloa lea i o Brunei i lo le i lo le tupu o Peretania. Honestly. Ia, e moni. Ae e i ai ma masalo e i ai se mafuaaga ua le mafai ona ona paau mai ia tulaga pea lea. Ae e ui o lea, aua o lea foi e manatua le faigamalaga, oi o le, o le, o le fonotaga lea, lea na saua ai foi e malaga atu ai le tagata bilionea, le matua bilionea o le lalolagi. Yeah. Ia le tagata lea o Elon Musk. Musk. O lea la tatou te le iloa po o, po o, po o se aso pe ono po o afea ono taunuu ai ae pe confirm. Ae leaga lea sa laumanuia e fia auai le alii i le fonotaga o Malo ia o le Taupulega. Ia, i le faaiuga, aua ou te iloa o le tele lava o mataupu o le fonotaga, o lea e lilifa agai i le faaiuga, aua o lea sa amata mai i fonotaga foi ia a le youth, tulaga o le climate change ma vaega faapena. A ua taua e Leiataua, o sau, sou finagalo Vui, lea, lea la ua avatu le kakala lea i le King of Brunei, e sao la, ia ua outou silasila la i mea e saofai ai le tamaloa. Aulo atoa mea. Aulo faasolo atoa. Tafiola e fefe pe aga pe aga oo le lako o le tamaloa le iloa pe te i ua ofa ai le tamaloa. O le taimi tonu lava la o le fee ai loa o le tatou a e iloa pe te i ua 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 maua ai ma se tatou vaalele Vui. Ia o o o o tama ua pei o le taua lea o le o le a foi o le o le taligamalo lenei a ia o lo o tele foi a i ai tala a nisi a a o taumafai pea lava tatou e faamanino ma faamalamalama i tagata o le taua o le taligamalo lenei. Ona e uma le taligamalo lenei, ia, ona e i ai taimi o le tatou Palemia, aua e leai ma se Malo, Malo uma nei i totonu o le, o a foi o Samoa i le taimi lenei, e le fia maua se taimi ma le tamaitai Palemia o le tatou atunuu. Yes. O i la, o i la o le a faauluulu matafolau ai ia ma matua faamaai lelei ia le, le, le a foi ia, ia saunoaga a le Afioga i le Tamaitai Palemia, ia ina ia faapea ona, ona, aua o le upu lava lea o le a feiloai, o le feiloai o le momoli o le latou faafetai ia, ia Fiame aemaise o lana faigamalo, o se, o se lagona fou ia latou le vaavaai i tulaga e pei ona i ai. Ia o i la, o le a faafaigofie ai foi ona momoli e le Afioga i le Tamaitai Palemia ni manaoga o moomoo ai le tatou atunuu ma le faigamalo. Malo faafetai. Faafetai tele ona o le tele lava o vaega o lea tatou te faasoa ai o tulaga i le tatou taligamalo i Samoa. Vui o lea le i leva ona e malaga atu i Ausetalia. Ae i tapenaga aua na o ni vaega matou te vaavaai atu i nai ata foi o video e aumai i afioaga ae lelei lou saunoa mai. I tapenaga o taoto mai ai afioaga ma alaalafaga ma le ma le level lea ua ave ai e tatou taligamalo nei. Taatia ia la tapena ia tapenaga a le Malo, a o nai aiga i nuu ma afioaga e mafai ona e saunoa i le vaega lea. Faafetai Asiaka ua e faafesili i le vaega lenei a, vaatu foi le faafofoga a Leiataua a. Asiaka, e itiiti, e itiiti se tupe ua tuuina atu i ai i lima o tatou tagata ma nuu ma afioaga pe o le Malo, pe o na o fono faavae ma tulaga uma faapena, e itiiti le tupe lena na tuuina atu i o tatou tagata nai lo le tupe ua faaalu e le tagata lava ia ona o lona loto Samoa. Moni lava lena. E le mafai ona faitauina ma e le mafai foi ona tauia ia, ia, ia le tupe ma le, ma le tamaoaiga faaalu e le Samoa lava ia. Ia e pei ona fai atu, ia o le faakeke'i le matou leo tu, ua la ua tutu au, au fua ma taupou ia ma pou o au, au, au fua i luma o lou, o lou, o lou fanua ma lou fale. A, ua manatua leaga ou te nofo i Leulumoega, a, ae ou te le, ou te le o fai nuu Leulumoega, ou te fai nuu i, i, i agai i Salafai, a. E la sa pisa a latou ma fai ia. Ae so, e, e i taimi ou te alu atu ai la e faigaluega, ou alu atu lea tu le taavale ou, ou oso i fafo, ou atu i, i nai, nai matai, fai atu vaai, avatu le seleni lea e fesoasoani i lau, e fai sau tou vai taumafa, a, ua, ua, ua vevela le la. Ia la sa fai a latou tapenaga, ia, ae e leai so latou lagona o le a ou, a, a ou amanaia le latou. Ia, ae ina ua le taimi o le a ou sau ai, ia ua uma loa ona faatulaga le tulaga o kaugafua ma mea uma lava i luma o lou fale e tau, ua alu atu i le isi tulimanu e tau i le isi tulimanu. Ia ou te te i lea i le taeao, a ua tu mai pou sisi fua uma lumafale o lou fale. Ia, pei o le uiga lea o le au fai, e sau lava i laka ika pocket, a, sau laka taga, ona o le a? Ae ke manatu foi lele Asiata ma Leiataua ma le faafofoga mai o le tatou atunuu, leai se aoga e pisa ai le gutu o Vui, faatele i fua tala, ae o la e o le tagata o la e i totonu o le faigamalo, ae leai ma sana mea e iloa ai e lagolago i le faigamalo. Lea ua tete'i le matou nuu ina ua atu ae alu atu lava i le isi tulimanu e tau i le isi tulimanu taugafua le uumi o au pou i luga na ou alu fai lau faataugapou se lau faapea au ia e taugofie pou. Ua fai faafoi e luga. O le avatu. Ia leai la toe sau lava le kiliva e momoli mai faapea au ia e mafai ona aumai le pasi. Ah, i le agaga faaaloalo. Pei o le uiga lea o lata faamatalaga e tali atu ai e Asiata. E itiiti ia se fesoasoani tuuina atu e le Malo i nuu ma afioaga aemaise foi o a foi o fono faavae i nai lo le tupe ua faaalu lava e le tagata ia ona o le a? Tasi lava le faamoemoe la ia ia latou, ia tauleleia le igoa pele o Samoa i le lalolagi. Pau lava lea o le taimi e fai ai sau tautua ia Samoa ina ia tauleleia Samoa i le va ma isi atunuu o le lalolagi. I le agaga faaaloalo. Malo faafetai, faafetai i lau Afioga foi i lou finagalo manino. Leiataua, amata mai sou finagalo lau fesili lea. Faamata e maea le fonotaga tele lenei ma mataupu o lo o lauliliuina, ae o se faitotoa tele lenei o Samoa e ono tatala mai e nisi o Malo e fai o latou tamaoaiga e atinae ai lo tatou atunuu, ae o se faamanuiaga foi e ono faasoasoaina e le faigamalo ua tulai mai. Tele le avanoa. O Minisita uma la i o o tau nei latou sootaga ma faigamalo nei. Aua o le fesili lea o le a tupu nei. Ua vaai nei i le teuteuga a le atunuu, vaai i gaoioi a le tagata lautele, o le fesili nei o le a fesili nei, o le a se mea e mafai ona matou faia? O i la lea pei ona saunoa Vui i le taimi lea na tea atu nei, o le avanoa lea e mafai ai ona fai ni feutagaiga. E le ni feutagaiga a o ni ata foi e faataitai i se mea o lo o manaomia, ia aemaise ia le faaleleia atiliina o foi nei o nuu ma alaalafaga i latou projects ia ua mafai. Yes. Aua leaga a pasi atu nei, o mea ia ua fai nei, e almost temporary. Yeah. Masalo pe 3, 4 masina ua le aoga. Ae la le ia nuu foi na e faapea, oi sole, o le nuu lea lea na faia matou fua mea. O i ina e sau ai se manatu i se mea tumau o le a latou faia. E tele le avanoa. Le marketing, o le foi lenei o le avanoa o mea e alu atu i Samoa, o le avanoa e umi ai se sootaga. O mataulia lea ua fetau soo ia Fiame latou ma taitai nei i isi fono ia e fai. A o le taimi muamua lea ua o atu tagata tilotilo ia Samoa ma le latou tali mai, e le tutusa ma tali a isi atunuu. A oi. Malo. E le tutusa, e le taitai tutusa. O le isi avanoa taua, ou te manatua lava lau faatalanoaina i le taimi faatoa tulai ai lava le faigamalo lea na ou malaga atu ai i Samoa, Vui ma faatalanoa ma le Minisita, a o Minisita o Tupe ia le tamaitai sui usufono ia Ana Rosa. Lea sa saunoa ai Ana Rosa, o le, o le manulauti ma le faamoemoega o le faigamalo fou, ina ia maua ni sootaga lelei ma donors, ma maua ni donors mai atunuu o tamaoaiga i le poloketi lea o le miliona, e fund ai loa e latou le poloketi, rather than o le tau, ona o lenei taimi lea e amatamata, lea e amatamea le faigamalo. E le o le faitotoa lea lea ua tatala mai. E le o le faitotoa lea lea ua sa valoia e, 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 e lea foi Minisita, ia ma le faigamalo. Lea la ua autovaa atu ai tagata nei, e ono laulau sasaa lo latou tamaoaiga Vui. Asiata ma Leiataua. O le, o le agaga tonu lava lena. O le upu moni lava, o lea ua osi le feagaiga i le va o afioaga taitasi ma atunuu ia sa latou gapatia foi lele, o lea ua avea ma o latou aiga. O lona uiga la, o le faiga foi lele, ua avea nei ia le auvaa, ua avea nei le auvaa ma sister city or sister, yeah, let's say sister city o ai foi o Suva. Ia. O le mafutaga lea e le toe uma. Upu moni lava lena. Ae pei ona e saunoa Asiata faapea foi ia saunoaga. O le talanoaga lea a Fiame lea o le a talanoa ai nei ma taitai o atunuu nei, e le mafai ona le fesili Fiame, Honourable Prime Minister. We have seen all the decorations and beautifying of your nation. Where did they get, where did they get the money from? Faafefea na fund ia mea? A kali, e masalo e kali Fiame, o lo lakou loko atoa na fund lava e lakou. You know what? E o le matua tele o le manuia o le a sasaa mai i le tatou faigamalo. E le faapea o le a sasaa mai i nuu ma afioaga ia. ae sasaa mai i le faigamalo e faatino ai e le faigamalo ia fuafuaga lelei ina ia saga manuia ai tagatanuu o le tatou atunuu. Ou te talitonu lava o le tali lea a Tali Fiame. Si tamai matou fesoasoani lava i ai, a o le 99% o le faaleleia ma mea uma ua outou silasila i ai, na fund lava e tagatanuu o le atunuu lenei o Samoa. Well, isn't that the great way of selling Samoa? Yeah. Ia, i le agaga faaaloalo Asiata ma oi mai. O se faaopoopoga foi lele ona e le gata i nuu o lea e tulatalata i taitaiga o atu, a o nuu ia i tua, aua leaga o lea e maimoa nei i le TV, a, ua oo lava i nuu e le i oo i ai taitai, ua sauni mo le fono. Ia, aemaise la i nisi nuu la e teuteu i teuteu mo atunuu ia e le i oo atu i ai le asiasiga. Ia, o te au ia, o le o le foi lenei o le tupu i Moataa ma le oo i Siumu, o lea e fia vaai i le togatogo lea e fofo ai i'a ma mea faapena aua e taua tele na mo le climate change. Ou te lagona e foi tupu i o ua... Ou te manatua foi le tala foi lele na avatu faapea e le lelei le hotel. O le tele ia o le tupe na aumai e le tupu e faalelei ai. A o ai e... A o ai foi o faia lena tala, e sao lava, aua o lea na tusi ai le tagata i o ma tau. Ia a lea la ua maea. Saunoa mai Vui. Leaga na alu i luga o le tatou nusipepa la i Samoa. Ei. Ioe, ua tusi le tagata fai mai ua e faaletonu ia tua a ia ma a lea la ua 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 silasila la le tupu. E amo aku le breakfast a tama sese. Ioe, e tapisa le vatuga faatupu o tulaga o faaaloaloga, ia aemaise foi o le a tulaga. Ka fefe se poto o lo o tofa ai le tupu ma Kamila. Ioe. O le poto lena masalo a 500 i le po e o lava i ai tagata e o atu i fafo. Manatua o vaega nei o le a faapine faamauina ai le tulaga tau turisi i totonu o Samoa, Afioga Vui. Aua o la la ua manatua, o le mea e alu ai le taitai, e fai tatala uma i ai lona atunuu. O le upu moni lava lena. Pei foi o tatou ia, e alu atu loa i le tatou news a le tautai ae, o le afioga i le Sao Faapito, le Palemia la i o i Kenya. Ia, ua alu uma foi mafaufauga uma o tagata i Kenya po o le a le faigamalaga, o New York, o fea lava. E faapena uma lava la atunuu uma ia e malaga atu i Samoa. Taimi nei ua matua tasue uma e tagata la e i ai tamaoaiga, where is Samoa? What is this little island called Samoa? E uma atu la le fono nei, ae matua tele le turisi o le a laulausasaa ma fai malaga atu, se i o atu e tulimatai le mea lea na fai mai ai matai o latou taitai, ia ma nofoaga o lea o le tulaga o le tatou atunuu Leiataua. Sao lelei lava. Asiata ma, Asiata ma Leiataua. O lua manatua, e le iloa po o le tamaloa le kupu lea na sau ai nei a Afelika, le iloa po o le kupu tonu lava lena e ona le atunuu. Manatua foi a o ina ua faatoa tulai mai Fiame i le faatautoga lea i le faleie, tatou o ia faatau pea le tautoga i le faleie, a. Na alalaga ai ia le leitio a Afelika, Fiame, the Prime Minister of Samoa is our Prime Minister and she is our champion. Ou te lagona e le i oo Fiame i Afelika. Ei. E lope uma nei whakakaia mai ma se valaaulia. Faafetai o lea ua ou meet i lau afioga i le tamaitai Palemia. But my country people are dying to shake your hand. Who knows? Ko ngā mea la ia, ae ou te talitonu foi e le ia taua ma Asiata. Ka ilo i ai pe koe, pe koe maluelue le tofa a itumalo ma afioaga taitasi i o latou nuu e faapea ifo nei, aveaveai laia le faaleleiga ia lea o, ioe, o le tatou, tatou nuu. O le tulaga lea na lua talanoa ai i agai i le hotel. Ka te le manao e toe soli e se isi, a faapea o au e ona le hotel, a, o te le manao e toe soli e se isi, ae avea o se mea o se a foi, o se, o se... Fale mataaga. O se mataaga, a, ae a o atu tagata e fia mananao ai fai loa lea, we have already built a very similar room, a, o se duplicate o le, o le potu lea, o le potu lea ua avea ma mataaga, ae tou te ola agai i le potu lea. A. A faapea o au e ona, a faapea o au e, lona uiga, a e fia maimoa, e, e, a e fia, e, e na o lou alu e te maimoa ai ma e silasila i ai i aka o le kupu ma le aiga kupu la i ai o. Lona uiga, faatoa faaaoga foi le potu lena. pe a toe omai nisi o le aiga tupu. E te matamata la i le, e $500 e te matamata ai e te alu e pue ata i totonu i ina. Ae a mua e $10,000. Yes. Ia le mafai, aua ne i toe moe ai se isi, you know. Pei lava foi o le matau atu i le ave faatupu, a. Sau faapea uma, uma loa ave loa ia, ia, ia foi ia, ia, ia ipu lea na taumafa ai ia, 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 ia Ia Salesa. Ia Salesa. Ave loa i, i, i luma o le, a, o le, o le, o le maoka, o le maoka le Iunivesite, eli le lua, nuki ai, tanu ai i ina, le, le toe faaaogaina e se isi. Ia, i le agaga faaaloalo. Manaia, ah, manaia foi le, le, manaia le, le finagalo o le tama ia, le afioga ia Vui. O, o le talanoa i mō mea o, o mea e, sa faapine i Samoa, a tatou talanoa i aso ia i le, le atunuu, sa fai ma taeao. O i na afua mai ai upu ia o Samoa, o le taeao o le mea na tupu ai. A, manatua la, e mafai foi ona faapena, a le na foi, uma na, na fai le ipu tauava i, i, a, i, i tulaga faataitaiga, ave laia tuu le ai tatou museum. A, la i ai le tatou museum i Samoa. Ia, a, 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 pe ave i uka i le Uivesie, po o le a lava. Ia, e taatitia lelei ai, ia, ma faaigoa lelei, o le ipu lenei sa tapa ai, a, sa taumafa ai le ava ina ua tapa le suafa Tui Taumeasina. Ae manatua la, e tatau ona faaumi le suafa lea Vui ua manatua o le upu faa-Samoa, ua ou Tui Taumeasina ae tepatepa i matagofie. Ioe, le faaumiga o le igoa o le, a, ia fai atu ai foi, lona uiga e A la fai atu la so, so manatu o le mataupu lea, ua ese le manaia o lua finagalo ma Vui, a, o ke ʻau ai foi. Ei, o la e fai mai mau, ae ke le i saunoa, o la e fai mai mau. Ia la ave la e kagu le ngā ipu ai le aumai se igoa i le koko Samoa mau. O lea, o lea la lau fai atu lau tala, a. A faapea o le potu lea e faiga ne e 20,000 ke moe i le po, ae, ae treat oe i mea na treat ai ia, ia faiga ne ia King Charles. O ke fai atu, kasi lea maketi o le a gasolo atu ai lau milionea ma lau pilionea i Samoa. E fia o i le potu lea. Ei. Ua laga i, na ou alu sa ave au e Rex Maughan, se tasi foi o bilionea Amerika sa ou faigaluega ai. Na ave au i Dallas mea foi lele, fai mea foi lele le, le Ewing, le Dallas, le atu le Dallas, le na ia John, John Ewing ma Yeah, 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 yeah. Ua faatau la e, e Rex Maughan le, le mea nga, le fale nga ma le mea nga. Ke ngoe, 2,000 le po e ke moe ai, 2,000 kālā Amerika ke moe ai. Ae le, e le moku le, e le moku ia, ia bookings. Ei. Ah. E ala la ona fai atu i le mea lena. Tasi le auala e draw atu ai le au bilionea ma le au milionea i Samoa, e fia o la i le mea lea na na i ai le kupu lea. Manaia. Ah, manaia tele. Ioe, manaia ia le. Nei, ala na, na ala na ou fai atu i le tulaga lea, manaia lou finagalo i le, i le, i le, i le ipu. Ah, ae, aua leaga lea e tele ipu ia na, na taumafa ai ia. Ah, lea foi na taumafa i le, i le ipu i le, i le, i le ava lea na fai i Moakaa. Ah, ia a toe fai nei foi ia tuai i Siumu lona uiga. Ae o le ava faakupu lava a le atunuu. Ah, E manatua foi a fai le a fai le ia le ava faakupu a le Malietoa e e uma loa ave le omai loa ia le ia le aumagalauli ave le le ipu e e eli i le tonuga lemu o le malae e tatanu ai a. E le faapea la la tanu, tanu ae fai ai loa laia lea o se maa faamanatu i ina usi lelei ai le history o le mea lea. A. E o atu la tagata ma atu pue ai ata i vaega i a la iloa le a le mafuaaga e le toe igoa i se isi, leaga na o le kupu lava e inu e taumafa ai. O le isi ipu, le isi ipu e fai ai tatou, lea e asu ai le ava e, e inu uma ai lava tagata la e i ai. Ae le mafai ona toe, e ala ona tanu o lona uiga, e le mafai ona toe tagofia. Ia pei o le uiga lea, ae mafai foi, a ave foi i le museum e leai se mea o i ai. A leaga la e lote tagata, you know, e tagofia e lima o tagata. Ae a tanu lava le ipu e pei ona masani ai tatou tu ma tatou aganuu, e le mafai ona toe pai ai se lima o se isi pe toe pai ai se laugutu o se tagata. Ae fai ma faalelei lava le mea o le maa faamanatu i luma i luma o le maota o o le a foi o le Iunivesite lea na fai ai le ava. E i ai ma tusi lelei ai. Ia, i le agaga faaaloalo. Malo faafetai. Ua tatou talanoa i le polokalame i ipu ma mea taua ia. E sue atu foi ua gaga tagata. Well, that's the thing. That's the thing. E o le mafuaaga lena e ala ai na e te silafia Asiata o oe o le o le o le o le tagata o le o le atunuu. E uma loa ona taumafa le Malietoa. Malie. I le ipu e ona togi loa lea i fafo e o age le au le aumaga lauli e latou galuega la o le eli i le tonu lemu o le malae. Ae tatanu ai. Malie. Uki le ipu ma kagu ai. A, lona uiga. Le ave se isi koe paʻi ai, na kagu au mautinoa. Ae fai la tatou, sina maa faamagatu foi lele i ai i ina. A, Manaia. E tusi ai, a, o lo o tagumia ai le ipu sa taumafa ai le kupu o Peretania o le faaao o le Commonwealth. King Charles. Ia, ia, King Charles. Manaia, manaia ia o, a, ia, o faatofalaiga lelei ma, o mea ia, manatua o faatofalaiga ia, e faamauina i mea o tagata saili malo, ma mea o tagata tausi tupu. Ae manatua, e malamalama lelei tagata ia e tausi tupu ma tulaga faapena. O le faamapue, e le faapea a mea o fai atu o se isi tulaga. Ua ala tatou ke le toe iloa, pe toe foi mai Salesa pe, ia silasila la. A silasila la i le mamao tele o le taimi na malaga mai ai ia Elisapeta. A, na malaga mai Samoa. Leai ma se isi toe malaga. Lea faatoa toe maua le malaga lenei ona o le fono lenei. Ia tatou te toe tuli foi la, fia sefulu tausaga e tatou te le iloa pe toe oo se isi malaga ma tulaga faapena. Ia a o vaega la ua luga, ia aua foi le sailigamalo a lo tatou foi atunuu. Ioe, i le tulaga o i ai. O lea na maua atu o la e na maua foi se avanoa e feiloai. O le mea ea lea o le kupu lea na feiloai mai ma le Taitai o le Itu Agai po o le ata lea na tau aumai i luga. Ia, o le vaega ta te fai atu lau tala e le o se isi itu. Ia, o le, aua ou te iloa ua leva foi ona look forward le Taitai o le Itu Agai, ia ona o lea ua avea ma Taitai o le Itu Agai. Ia, Tuilaepa a o avea foi ma Taitai i lea foi faamoemoe. Ia, ae ui o lea, ia, o lea ua sui le, ua sui le Taitai ua ia, ua taunuu i ai. Ia, e i ai lava le tulaga foi lele i le isi taimi e pei lava o Mose, o ia na aumaia, ia ae na ona vaai lava foi lele, ia ae le, ae faataunuu e, o ai foi alii? O Iosua. Po o Arona po o Iosua. Ia, a o le laualuga foi ma tulaga, o lea foi ua maua lava le avanoa. Ia, e feiloai ai foi ma taitai, aua e le o ia foi o se tagata ua iloa tulaga foi o taitai ua autovaa atu. Ia, e le lilo lava i lalo lana tautua, aemaise foi o le taitaiga sa feagai ai foi i le tele o tausaga. Ia, Vui, sou finagalo. Malo, faafetai Asiata ma Leiataua, vaeatu le faafofoga mai o le tatou atunuu. E leai, e leai se agaga foi lele faapea o le a, pei o le a faifai i ai, ona ua pau lava, a, ona ua pau lava. Ae pei lava o lena ua lua aumaia le faatusa, a, ia, e, atonu o se vaega lea e ono fafagu ai i lo tatou tama, le toeaina ia Tuilaepa. Wow, e ese le manaia o le mea o le tagata e maualalo lona loto, e faaeaina. Tele mea faaeaina ai ia, tele ia vaega faaeaina ai Tuilaepa. Ah. Ae o lea ua le ua na le maua le faaeaina sili ona maualuga lea ua maua e Fiame. Ona o le sau o le kupu o le Malo tele o Peretania e sau ia Fiame e momoli mai i ai ia lona finagalo ma lana tofa e tatala ai le faatasiga. Ia ua pau lava, aua le mea o le agaga, ia avea le taligamalo ia ma fesoasoani foi e. O se toeaina ia lelei, ae lelei lava ia le toeaina, a o le faalavelave, le leaga ia o tagata ia e tafatafa o se toeaina. Ae se manu e, ia se taua ia. O le aao Fiame na faatalofa ai i le kupu o Peretania, lea ua faaau atu i le faatalofa a Fiame ia Tuilaepa. Ia. Au O a faatalofa ni e manuia Fiame, au na faatalofa aumai e foi e. Leaga o le aao lava le la o Fiame na faatalofa ai ma le aao o le kupu o Peretania, lea ua, ia, ua tuuina atu e faatalofa ai i le Taitai o le Itu Agai. Ia, atonu lava o la e i ai ni nai manuia o lo o, afai o taofi e Fiame ia manuia uma, ia, o la lava o le aao lava la na faatalofa ai i le kupu, lea foi ua faatalofa atu ia te ia, ia la ua soofau. Ia, le agaga faaaloalo. Ae e le o se vaega foi lele faapea o le a tatou foi lea a tatou amuamu ai foi i sia taitai ua loa lana tautua i le tatou atunuu pe tatou te, ioe, leai o tatou te le o amuamu, o la e tatou te talanoa i ai ona ua le oo i tagata. Malie. Ua le ua pei o Mose ua le oo i Kagana. A. E faamanatu ai foi ia te ia, o le atunuu e pule, ae le pule se Palemia ma sana faigamalo. Faigamalo e mavae, ae o le atunuu e tumau pea lana pule e faavavau. Ia o lona uiga, e le mafai e se tagata ona ona faatauta i le atunuu e au le pule i mea uma lava. Ia, o Samoa foi e pule. A ua alu alu a o pe koe vaai atu Samoa ua toe manaia mai lana sau ma le tulaga e pei ona i ai. Ia, e atonu e oo lava i ai se faasoa a le atunuu i le i le 300 tausaga o lumanai. Ia, le agaga faaaloalo. Malo faafetai. Ia, ona o le tatou taimi, ua manatu foi o le a faaiuta le tatou manaia, ua ave atoa le tatou taimi o le mati o tala aave o tala lelei, ia aua le taligamalo o si o tatou atunuu. O lo o loloma foi se tatou tulaga o fuafuaga aua le tapena atu foi o le tatou alata faasalalau i le faasalalauina tuusao o le faamoemoe o Siumu latou. Ia aua leaga e pao pao lava tama o le town. Ese foi la le sikaili lea a talimalo mai ai foi Sa Somua ma aiga e lua latou ia, aemaise foi o Tuu ma le aiga, ia, falelua o Tulafale, Uta i le Ua ma le, aemaise foi o Lio o le Fofoga o le Alataua. Leaga e kauga la le tama la e kalikali mai ai. Ia, ae o lenei vaega o le afiafi, Vui, ia, lafo atu e taualuga mai sou finagalo, ia, faamaea atu foi le isi matala ma le susuga lelei a taua le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi ma le agaga faaaloalo. Malo faafetai. E leai o le, o le agaga ia o le faafetai, tatou faafetai i le Atua, le Atua o Samoa, ona ua mafai ona tatou molimauina i lo tatou foi taimi, a, ia se tulaga maoae faapea ua i ai. O le, o le afio mai o le tuaa o Salesa, o se, o se tafaoga ma se asiasiga. O le afio mai o le tupu o Salesa le tolu, e afio mai ina ia ia tatala aloaiaina le fonotaga ae toso uma mai ai ma taitai o isi Malo uma. A o le malaga, ia, na o le malaga na o laua. A, lea la ua omai i le taimi lenei, e tala faasolopito la le taimi lenei. Ona ua le gata ua na o le tupu Peretania o le faaao o le Commonwealth, a ua toso uma mai lava le 50, a, 50 ma ona tupu pe 51. Ioe, ia taitai ma o isi Malo uma i le Taupulega i laueleele ma laufanua o Samoa. Amuia oe Samoa. Pau lea o le tala, amuia oe Samoa, amuia oe se kama ma se teine ua e soifua ma e makamaka. Talofa e o tatou tuaa o e na latou asaina lona sua o le taeao ua le mafai ona vaai i se taimi faapenei, ia e soia ia. O lea ua vaavaai i ai fanau ma fanau o fanau, ia i le vaega sa faapea ona outou asaina i gasuo o le taeao. Ae momoli le faamalo ma le faafetai ia te oulua, ona o le amanaia o lou nei vaivai, tatou te mafuta ai ma tatou faasoa i tulaga o mea lelei uma ua tatou vaaiina, mea matagofie ma mea e tautaua ai le igoa pele o Samoa, ia, i le vasa laolao, aemaise o le lalolagi atoa. Faamanuia le Atua i oulua toe taimi o totoe o lenei aso. Ia faamanuia foi pe a oo i le aso a taeao i le alo atu i le faamoemoe i le aso a taeao Asiata. Alofagia e le Atua lau tofa molimoli aua Samoa ma tatou atunuu. Ia maua foi se ola o au nei. Ia tatou te mafuta i lea taimi ma lea taimi. Malo faafetai. Ia, ia manuia le taimi o totoe. Malo faafetai, faafetai tele. Ia, o matou polokalame lena faatofa atu mo le susuga, mo le afioga ia Vui. Faafetai tele i lou taimi, lau afioga foi. Ia, o le a tatou taumavae, le umai ta te fesootai lava i tulaga foi o le faamoemoe i Samoa mo lenei afiafi. Alofa tele atu, faasoifuaina lau afioga. God bless. Alofa. Soifua. Soifua. Ia, ua maea ma le polokalame, na ona toe faatea atu lava nai tatou faasilasilaga ia, ia ona faamaea loa lea o le tatou polokalame ma le afioga ia Susuga Lelei Ataua. Ua ne i galo le tatou babakiu o le tatou fundraising, o le fundraising a le tatou laumua la lea, Lupe Foivaoese, i le Aso Toonai. I fea fai ai? E fai i Weymouth Road. I le paka lea. Paka foi lea Melford Park. Faafesagai ma le e faafesagai tonu lava ma le off lea alu agai lea alu agai i le swimming pool. Oi. E faafesagai tonu lava ma le na i le le gas stations foi lea service stations a le BP. Ina ia o le a fai ai le tatou fundraising lea le tatou laumua Lupe Foivao Ese le Aso Toonai. Amata i le taeao, ia, $20, $20, aua e silasila atu i le tatou menu. Lamb flap, turkey tail, chicken thigh, ia, o le sosisi, green salad, potato salad. O ai la le isi fikuka i le mea lea? Toatele. O le a e silasila foi la i le toatele o le laumua. A le tatou aoga le Lupe foi Vao Ese. Ia, o le fundraising foi aua se tapenaga o le faaiuga foi o le tausaga. Ona o lea ua tou palota, palota i le National. O lea la ua omai le National taofi uma lava nai fesoasoaniga sa maua mai i le Labour. Ia, a o lea ua tagi lava i lima le faamoemoe, tatalo atu, uo ma paaga le tatou tautai ae, ia lagolago mai le faamoemoe aemaise foi nisi, ia e fai foi na e lesitala ai mo le tausaga fou. O le isi tatou faasilasilaga o le faamoemoe lea o le tausala lea Utah i le Fast Supporters a Utah, o le a faia le tou tausala sailiga seleni i le faaiuga o le vaiaso lenei a outou, leaga o lea tatou te taimi eseese. E i ai le isi tuuina atu la i luga mo Utah, faamolemole se i tau momemisa ona le ta lea tatou tausala lea night Fast Supporters. Ia, na ua outou silasila atu Utah i le faaiuga o lenei vaiaso, address o le taimi ma le tulaga foi free food o la le manaia. O seleni e mafai ona outou lagolagoina, ia o le a alu uma lava i le tulaga o le faamoemoe i le tou taligamalo i le amataga foi o Novema. Manatua le vaiaso lona lua o Novema, lea e talimalo ai Utah latou ia. Ia, o tatou i Seattle, Washington, ia, na ua i luga tatou tickets, faatau sau tickets mo le corporate dinner. I aso foi ua atofa, faafesootai numera ua tuuina atu i luga ma i latou ua tuuina atu i luga, ia, aua foi ia lea faamoemoe e sosoo lava Utah, manatua e muamua Alaska, Utah, sosoo loa ma Washington, faaiu i lalo i California, toe tuuvaa mai loa le faigamalaga. O afea lea e te malaga ai? Ki o lau foi ua tumu mai le malae vaalele se Se e ke e ke O le mea lea e i ai oe alii ou te tau alu faa FBI a e te faifai foi feita mai isi ia te au ma lau a. O afea e te alu ai? Ou te alu ese ma le aso 10. Ia, 10 o Novema. Ia. Ia, o lena tonu lava, o lo o maua aua te popole, o lo o maua lava le avanoa e fai ai le tatou polokalame. Ia Leiataua, sausaunoaga faaiu tatou faamavae ai i lenei vaega o le afiafi. Ua fiafia foi ua maua le avanoa foi ma le Afioga ia Vui, aua e tasi lenei toeaiina o le tatou galuega. Ioe. E tele le tofa, tele foi lona silafia, ia aemaise foi lenei avanoa foi e mafai ai ona tatou faatasi. Ia alofa atu ia Sauni pe afai o maimoa mai. Malaga mai Wellington lea e malaga mai ai latou foi sa malaga i lou, ia masalo la i luga o le ala ma matamata mai foi nisi. Ia malaga ia manuia le tou taunuu mai Aukilani. Mo Samoa, ia alofa atu, manuia le po ma tatalo i le Alii ia tatou aulia le aso fou a taeao. O le polokalame lea ma le afioga ia Nemre. O le o le E le taua la, e le taua la o le afioga, a tau o le High Chief. High Chief. Yeah, High Chief Nemre. Ia o le alii, sorry, taitai sili la. O le alii sili. Le sili foi e sa i la i. E le o le sili e e lea, alii sili. O le alii sili Nimri. Ah, Godfather, ia, le ataua. Tatou fela le aso taeao, e le tatou polokalame o le tautai ae, aemaise o sina special i le aso toanai ia mo lenei afiafi. Alofa tele ma outou soifua ma ia manuia. Soifua. What's up guys, Lupe Soaila'auli, Joseph Parker here in beautiful Samoa. Make sure you tune in to Blue Wave TV.